连生息的火。
阿弥陀佛，阿弥陀佛， Amitabha. 世界各地的莲花童子 Selamat 们， malam 大家 kepada 早上 seluruh 好， Padma 午 Kumara 安， dari 晚 seluruh 上吉 dunia. 祥。我是 Saya 这 adalah 一节 pembawa 课 acara 的 pada 主 kelas 持 pada 人 malam hari 莲 ini. 花之龙 Lianhua 助 Zilong 教， Zhujiao 我来自台 dari 湾大 Taiyuan 院学 学 会。 会di Taiwan. 现在是台 Sekarang 湾 waktu 时间 menunjukkan pukul 2025年10月10日 Pukul 晚上7点55 6.55 waktu 欢 Indonesia 迎大 Barat, 家一起学 tanggal 习，每一次学 10习 Oktober 都是自我 2025. 能量的提升。 Setiap pembelajaran kita 上 ini 一节课 adalah peningkatan 灵上 pengetahuan 师 bagi diri 为 kita. 我们 Pada 讲 pertemuan 解 sebelumnya, 第5 kita 章 mempersilahkan 防护法与结 Acarya 魔法的第 Lian 一 Ying 节 untuk 密教灌顶的重 membawakan 要 kelas 及 yaitu 意义。 makna serta pentingnya 上 ABCK 课 dalam 中，上师 Tantrayana. 仔细地讲解 Selama 了 kelas, 灌顶 sang 的 sư 意义， menjelaskan dengan jelas 包 apa 含了 makna 7个 penting dari 7 ABCK. 项。 Ada 第一 ada 个 7, 是 yaitu yang pertama 加 adalah 持， Adhisthana, 第二 kedua 个呢 adalah 是受记， Wiyakarana, 第 ketiga 三个 adalah 是印证， pembuktian, 第四 keempat 个是 adalah 授权， memberikan wewenang, 第五 kelima 个是受 adalah 戒， pemberian sila, 第六个 keenam 是 adalah 清净， penyucian, dan yang 第七 ketujuh 个是 adalah 除障。 其中 pembersihan 让我印 rintangan. 象最深刻的是 Bagi 第 saya 五 yang paling 个 saya ingat adalah 受 yang 戒， kelima adalah sila. 因为我自己 Karena 呢 saya 就想 merasa 到 saya sendiri 我每一 berpikir 次啊开开心心 setiap 的去 kali 参加师佛 mengikuti 主持的 upacara 法会， Mahaguru 接受 menerima 师佛的加持 Adhisthana dan 和 juga ABCK 灌顶， dari Mahaguru. 好像都只想到师佛给我们的 Namun 祝 hanya 福， hanya 还 kita 有一切 kepikiran 的 bahwa 美好。 segala 可是都没有 kebaikan 认 ataupun 真的 dari 去 ataupun 思 Adhisthana 考 dari 过 Mahaguru, namun tidak 灌顶 pernah 的意义 berpikir 里 bahwa 面 makna 还有一 dari 个很 ABCK 重要的 ada 受戒， salah satu yang penting 也就 yaitu 是 adalah 受 asila, 了灌顶的我们 yaitu setelah 应 menerima 该承 ABCK 担的责 kita 任 harus 和 mengemban 义务。 suatu tanggung jawab. 不知道大家有没有跟 Ap- 我一样想 apakah 这样 semuanya 子 juga 想 berpikir 呢？ demikian? 不过后来呢，我再想想， Setelah itu saya pikir lagi 我们今年啊，在网络大学的课 pada 程里 tahun 面， Pelas 我们 Sadhana 大 Tantra 家 Chenpo 非常 tahun 认 ini 真的学 kita 习， belajar dengan 我们一起 sungguh-sungguh 同修， Tongsyo 不只是 dengan 在分 sungguh-sungguh 堂各自的 mau 分 itu 堂同 di 修， wihara 我们也一 masing-masing 起在网 ataupun 络同 di 修。 secara 然 online. 后呢，每个礼 Nah, 拜一起 dan 上 setiap 课， tiap minggu kita 每 mengikuti 天打 kelas, 卡做反省，然后呢提醒自 setiap hari 己 merenung, 要 berbawana, 忏悔， mengingat diri 要 untuk 行 bertobat, 善布施， melakukan 而且 kebajikan 呢， dan 我还 berdana, 督促自己要阅读。 dan juga 这 mendorong 个就 diri 是我 untuk 们努力在 membaca 学 buku Mahaguru. 习，身为师佛弟子 Ini 应该 adalah 做到的责 suatu 任 tanggung jawab 与 yang harus 义 kita 务。 lakukan 我们 sebagai 大家 murid 在 dari 今年的 Mahaguru. 学习当中，真的 Pembelajaran pada 都 tahun 很 ini 努力， sangat 让 membuat 我 kita 们用 begitu 一个 giat. 大大的 Mari 赞 kita mengacukan 为自 jempol 己的坚 untuk 持 diri 学 kita 习鼓 sendiri. 励。在这里呢，要恭 Di 喜大 sini saya 家， mengucapkan 我 selamat 们真 kepada 佛密 semuanya. 法2的课程来到最后 Kelas 阶 Sadhana 段， Tantra Chenpo tahun ini 要请 dua 大 ini 家记 akan 得 udah mencapai 缴 penghujung 交 akhir. 作业以及参加考试。 Saya 我 mengingatkan 们考 semuanya 试的条 bagi 件呢， yang 第一 ingin 个 mengikuti ujian 每一 ujian dari 章 kelas Sadhana Tantra Chenpo Yang tahun 2 选择 perlu 一节 untuk mengumpulkan 总共 PR 6 terlebih 篇 dahulu 的 sebagai 心 syarat 得 untuk 作 mengikuti 业， ujian. 每一篇呢要在 Yaitu 500个字以上。 menulis 6 buah 那第二个作业 kelesan 呢，就 intisari 是 dari kelas. 我们要 Yang 制 kedua 作5 adalah 分钟的视频。 membuat 好， video 麻烦。 berdurasi 那 5 我们 menit. 缴交作业的截止日期呢是 Batas 台湾 pengumpulan 时 akhir 间 tugas ini 2025 adalah pada 年11 22 月 November 22日， 2025. 考试的日期呢是 Untuk waktu ujian 2025 pada 年 28 11 November 月28日 2025 晚上8点， pukul 7 waktu 一样是 Indonesia 台 Barat. 湾时间。
Dan prosesi kelulusan atau penutupan kelas pada 12 Desember 2025 pukul 7 waktu Indonesia Barat. 我们以上的这些日期和时间都是以台湾时间来做依据的，所以请大家要记得 Jadi semuanya perlu ingat ya. 请大家一定要记得 Mesti 交 ingat 作业。 Untuk bagi yang 参加考试 ingin mengikuti ujian 谢谢 harus 大家。 mengumpulkan PR terlebih 那么 dahulu. 今天呢，联英 Baik 上师啊将为我们讲解 Pada 的 hari 是 ini kita 第五 mempersilakan 章 acara 第二 Lian 节密教防护法概 membawakan 说。 kelas dengan 我们 materi 现在时 yaitu 间已经到了 sadana 8点 perlindungan 钟， dalam 我 Tantrayana. 们呢 Baik, sekarang waktu sudah menunjukkan Daja, pukul请你 7 waktu 露 Indonesia 出 Barat. 最灿烂的笑容，跟我一起。好，我们准备开课喽。 Baik, kelas kita mulai. 真佛宗 Kelas 网络 sadana 大学第7门课 Tantra Chenfo 真 tahap 佛密 2. 法2课 Kelas 程 resmi 正式 dimulai. 开始。 Amitofo, 尊 yang 敬的 terhormat 授课导师 Acarya Lin 莲 Ying 英上师，会长 Acarya 陈 Cheng 上 Chu 师，教育处联合 Acarya 上 Lian 师， He, 各位 para 上师 acarya, 教授师、 Dharmacarya, 法 Biksu, 师。 Pandita 讲 Dharma 师、 Duta, 主 Pandita 教、 Lokapala 各位 Seraya, 同门， dan para 大 umat 家 semuanya. 吉 Selamat 祥。 malam semuanya. 今天莲英上师继续为我们讲 Hari ini 解 Lian Sangsa akan melanjutkan 防护 pembelajaran 法 ya 结 membawakan 魔 kelas 法 yaitu 的第二节， dengan 请大 topik 家拿出你的双手， sarana perlindungan 看我一 dalam 起 Tantra Yana. 2、0。恭请授 Mari 课 kita 导师 persilahkan 莲英上师为 Lian 我们 Sangsi 授课， untuk membawakan 有 kelas. 请莲英上师。 Amitofo. 听到我的声音 ，OK。好，我们恭敬 Mari 合 kita 掌， bersikap anjali, 心敬礼根本传 sembah 承 puja 上师 kepada 圣尊 Maha 莲生 Mula Acharya Lian Sen, 心 sembah 敬礼 puja 真佛宗 kepada 历代 Guru 传承 Silsilah Chenfo Chong, 顶礼真佛归敬 sembah puja kepada Mandala Silsilah, seluruh Adinata Mandala Silsilah 会长、 Chenfo 处 Chong, 长、 Maha Guru dan Sangsi, Udara, Jalso, para Sifat, Acarya, Jamsi, Dharmacarya, Juja, Biksu, para 还有所有 Pandita, 的义工团 serta 队，所有 para 同门大 umat 家晚 semuanya. 上吉祥。 Selamat malam semuanya, Amitofo. 好，我们进入这个课程的第一个这个 PPT。OK，那么我们之前 Pada sebelumnya, 我记得这个真佛密法一的时候，我们上过 pada 这个 sadana 金刚心。 Tantra Chenfo tahap 1 kita membahas mengenai sadana Wajracita. 对，我们上过这个金刚 Sadana 心。 Wajracita dan juga sadana Guru Yoga. 那么真佛密法 Dan 二，我 pada 们着 sadana 重在 Tantra 这个 tahap 本 2 尊， kita 我们也讲解了八大本尊。 fokus pada 那个时候 sadana 我就一直 Adinata 在 Yoga 想 dan 说， Maha 这 Astadinata. 个我们有没有机会来谈一谈这个护 Dan 法 saya 尊？ pikir apakah 一 ada 直在密教 kesempatan 里 untuk 面是非 membahas 常 mengenai 重视 Dharmapala dikarenakan 护法 Tantrayana 的修持。 sangat mementingkan 那 Dharmapala. 么没有想到，这个 Dan kebetulan 这次的 pada 课程 kelas 出 pada 来 malam 我们 hari 谈到 ini 这个防护法 sadana 结魔法 perlindungan 所以其实这一堂课我们不 kita 只会 tidak 讲解 hanya 到这个 membahas 防 mengenai 护法 sadana 的概念， perlindungan, 还有 namun 实际上的操作。 juga 最主要 yang 这一堂 terpenting 课 adalah 也教导 kita 我们 juga 再 membahas 更进一步的去认 mengenai 识什么是密教里面的 apa itu 护法， Dharmapala dalam 你应该要 Tantrayana. 怎么样 Bagaimana 护法的守 kita 护。 mengundang 这堂课是 Dharmapala 蛮 untuk 重要，而 melindungi 且它 kita. 的内容蛮广泛的。 Topik ini 那么我 sangat 把原本 luas. 的4堂课 Saya 浓缩成 dari 今 4 天这 kelas 堂 saya 课 jadikan 及 jadi 下 satu 礼拜 kelas. 10月24的第二堂课 Dan 辨 untuk 别 pertemuan 邪魔。 sebelumnya 希望在这两 selanjutnya 堂 pada 课里面 24 把一 Oktober 些最重要的概念 yaitu 跟大家分享。 membedakan 好， marsat. 我们看到下一页。它的 PPT 好像 Poin 没有跑出 penting 来。 dari sadana perlindungan Tantrayana 其实为什 adalah 么我们要谈这 perpaduan 个 bawana, 密教的 prasna 防 dan 护 jiwa. 法？显教比较 Di 少在 Tantrayana 讲 kita membahas 这一 mengenai 类 sadana 的概念。 perlindungan, namun 之前有 dalam 讲过，密教 Sutrayana 的防护 saya 法 sedikit 最 membahas 重 ini. 要的概念是因为密教讲究 Dikarenakan dalam 这个 Tantrayana, 慧命双修，也就是我们要 Tantrayana 有 mementingkan 健全 yaitu 的 perpaduan 身 antara prasna dan 心 jiwa, 以及 yaitu 灵。 perpaduan antara 缺一不可。 tubuh, jiwa dan 而我 batin. 们晓得在修行的过程中，
selama kita melakukan bawana, mungkin saja kita sering menemui berbagai rintangan, baik itu secara mental ataupun secara fisik. Semua hal ini dapat mempengaruhi kita dalam bawana, sehingga dalam tantranya terdapat namanya sadhana perlindungan, yaitu penguatan pada fisik, penguatan pada mental, penguatan pada batin, untuk melindungi diri dan menghancurkan segala rintangan. Dengan tujuan utama yaitu membantu kita mencapai keberhasilan dalam bawana. 那么大家这个电脑跟手上应该都会有今天这堂课的资料。那么我们这个讲义的内容其实出自于师尊的文集《密教的法术》还有甘露法味这两本书。 Pembelajaran ini berasal dari dua buku, yaitu Mijao atau Fasu dan Kanlu atau Fawe. 首先在这114册《密教的法术》 pada buku 114 ini Mijao atau Fasu, ada salah satu artikel yaitu membahas mengenai sadhana penakluk mara. 算是非常清楚的一篇文章。首先，根本上是有强调除魔法有普通法学及秘密法学。 sadhana perlindungan dibagi menjadi dua, yaitu sadhana perlindungan umum dan sadhana perlindungan rahasia. 破题的地方师尊有讲到，出魔法虽然多，只在形式上及动作上不同，只要运用得宜。 Mahagur berkata sadhana penaklukan mara itu banyak jenis, namun berbeda dalam ritualnya dan pergerakannya berbeda. Namun kiatnya yang terpenting berada dalam detailnya. Sehingga sadhana perlindungan ataupun sadhana penaklukan mara kita tidak boleh sembarang melakukannya. Mahaguru pernah bersama dengan salah satu Rinpoche yang tersohor, yaitu Bomi Rinpoche dan juga Choruchelang Rinpoche, bersamaan di satu panggung pada zaman dulu. Mahaguru bersama dengan mereka. 值得跟大家提到的一个补充点就是说，其实这个波米强巴佛佛，他曾经是西藏佛学院的 Rinpoche ini adalah 非常德高望重的 ketua pusdiklat Buddhis di Tibet. Choruchelang Rinpoche 医学院的院长 adalah ketua rumah sakit dari Tibet. 佛学院跟医学院的院长 是非常不容易的，他必须在他的学术 Kedua orang ini begitu tersohor di dunia Buddhis 而 Tibet. 且要经过这个他们现在的法台达赖喇嘛尊者去认证。 他们两位是非常 Juga perlu perestuan dari Dalai Lama, 波米强巴佛佛 terutama dari Bomi Rinpoche ini adalah 班禅的剃度师 guru Upasampada serta guru sastra dari Panchen Lama ke-11. 把他找出来的也是这位波米强巴活佛，找到了 Di 以后 saat 为他 mencari 做 Panchen Lama ke-selanjutnya yang ke-11, yaitu juga Bomi Rinpoche yang pergi mencari reinkarnasi dari Panchen Lama. 所以根本上 Sehingga Bomi Rinpoche memiliki status yang begitu tinggi. 表示这个师尊的等级 Sehingga 也是 kita 非 bisa 常 mengatakan, 非常高的 bisa dikatakan Mahaguru pernah satu panggung bersama mereka. Bisa dikatakan ini adalah salah 我 satu 们可以看到 Mahaguru telah mencapai status yang tinggi. 错如次郎活佛的除魔法 Dan di buku ini di sini ada tertulis yaitu Choruchelang Rinpoche melakukan sadhana penaklukan mara. 然后这个他把这个1到7个步骤讲解完了，好像非常简单。其实要跟大家分享，就是我刚刚一开始开头跟大家讲的，他的做法虽然简单，最重要的 Metode yang 口诀 dilakukannya adalah 是在观想上 kiatnya 面。 adalah 这边有提到 adalah pada 这 saat 样子的 melakukan 除魔法 visualisasinya. 外观很简单，但内在是 Terlihatnya 着 begitu 重在 mudah, 观想 namun 上。 pada 所以我记得 internalnya 有一 yaitu 次根本 harus 上是 diingat, 在 yaitu 大 yang 会上师的 dipentingkan 大 adalah 会上 visualisasi. 再一次的提到这个金刚手菩萨披甲护身法，好像那时候也 Mahaguru 是 pernah kembali membahas mengenai si benar diri 有 Vajrapani 同门问，为什么他 Bodhisattva. 做披甲 Mahaguru 护身法没有效？ pernah 师尊就 ditanya 亲自 mengapa melakukan si 做了 benar 一 diri 次 tidak 这 melakukan 个披甲护身三 si 叉 benar 戟 diri, 手 namun 印 tidak 放在 ada 耳前，那么你要 efeknya. 印五处， Mahaguru 三印之后 pernah 观 membentuk 想 mudra 金刚手菩萨，当时候师 yaitu 尊是讲解了一个最重要 visualisasi 的要点，他 Vajrapani 讲 Bodhisattva. 你们每一 Mahaguru 个人都会 memberikan 做， satu kiat 但是 penting, 都不 yaitu 懂 setiap 得 orang 观想。 bisa lihat, namun 你如 tidak 果没有 mengerti 观想， bagaimana cara 就 visualisasi. 没有办 Bila 法 Anda 产 tidak 生力量。 visualisasi, 所以 maka 其实 tidak 密教的 akan 法术我们一 menghasilkan 直提 kekuatan. 到，
Sehingga 是 mudra, 三个非 mantra, 常 dan 重要的 visualisasi 要素，是 adalah 缺一 tiga 不可的。unsur yang paling 那我 penting 们 dalam tantrayana 在弘法的 dan 过 tidak 程就会 boleh 发现，其实很多 dan 宗 tidak boleh 派， kurang. 甚至连这个金刚合掌手印，它比的方式都是错的。怎么样 Banyak 错 orang 呢？ yang melakukan 金 bentuk 刚合 wajra 掌就 anjali 是金刚 salah, 合掌，可是很多 yaitu 同门都把它倒过 wajra 来， anjali. 好 Banyak 像自己 yang 观想 kopong 成 seperti 散 yang 开。Sang 虽 buat 然 ini 你 ya, 有你 yaitu 的想 yaitu 法， pada 可 saat 这个 telapak 是 tangannya 根本上是 terbuka. 所教 Itu 授的。那么 ini 印无 bukanlah bentuk 数， wajra 它 anjali yang 是 diajarkan 眉 Maha 心 Guru, 轮、喉轮、心轮、左肩、右肩，所以你 yaitu 就不要 pada saat benar-benar 印 kita 的很 tekan 夸 pada 张，或 bagian 者是想要哗众取宠，好像 kening, 特别跟人家 leher, 不一样， hati, pundak kiri, dan 那个 pundak 是你自 kanan. 创的。所以我们在修习法术，既然是密法，你就必须要跟照根本上师的口 Sehingga 传 kita tahu kita 来做， melakukan 那加用 ritual 这个调 tantrayana, 整 kita 观想， harus 这样 mengikuti 子才会 teknik 产 yang 生 dilakukan 效 oleh 果。 Maha 所 Guru 以我第一段 sendiri, 要跟大家 oleh 分 guru 享的 kita 是， sendiri. 即便是这些大活佛，他做这个除魔法，他们有他们的传承， Baik pun 我们有 sebagai 我们的传 Rinpoche 承。 sendiri, 他们的传 Rinpoche 承 besar 步 sendiri, 骤 mereka 感 pun 觉 juga 很简 melakukan 单， ini 像刚刚 berasal 他 dari 提到的这 silsilah 个 mereka 普巴， sendiri. 普巴在这个西藏密宗里面是被拿来作 Di 为 sini 做 membahas 法的 yaitu 用具的， purba, 几乎是算 wajra 第一名 kila, 的 purba, 的 wajra 这 purba. 个这个主尊，而且它是最方便。普巴也是象征那个金刚诀的意 Purba 思， juga 所以它的做法很简单，但是观想是在细节当中， yaitu 这个是要跟大家 visualisasi yang 提到 terpenting. 的。那么这一页的最后一段，我们看到师尊讲了为什么 Mahaprabhu 托米 berkata, 强巴及 mengapa 佐鲁 Bumi 次郎这两 Rinpoche 位 dan 仁 Choru 波 Celang 切 Rinpoche 在法会前要做除魔法，请注意了， mengapa 师 belum 尊讲， melakukan 因为 penakluk 魔 marah, 无所不在， sarana penakluk marah sebelum 尤 upacara. 其在你要 Dikarenakan 做 marah 五大 berada 法会前， dimanapun. 你要做一个 Terutama pada 很 saat 盛 Anda ingin 大的 melakukan 法事 upacara besar, 你必 transmisi 须要 dharma 先做 besar, 这个除魔， Anda perlu 因为 melakukan 对于这个 metode 他 penakluk 化自在 marah. 天魔、六界天魔来讲，他们是不希望 Dikarenakan dari 这个所 marah 有的众 dari 生 enam alam ini, 得到这个解 mereka 脱 tidak 道， ingin 走上 agar 解脱 para 道， insan 还会离开 mendapatkan 他的魔掌，所以他 kiat 就会 untuk 产生 mencapai 障碍。 moksa. 所以有这个频那 Sehingga 列加障 mereka 碍神啊、天魔 sehingga 啊、 marah 郝 akan 郝 memberikan 波 banyak 掌的这种 rintangan. 障碍，我们要把它去除掉。那么师尊有提 Sehingga 到， kita pun 西 sebelum 藏 melakukan 密宗的 suatu 金刚舞 ritual 就 besar, 是除 upacara 魔的 besar, 舞蹈， perlu 象 melakukan 征着魔的 metode 逃遁， penaklukan marah 代表 terlebih 了金 dahulu 刚神的大 untuk 神。 menghindari rintangan 所 dari 以这 marah. 边我要更进一步跟大家讲，什么样叫做金刚舞，它的来由是什么？ Kemudian 看 saya 下一页， kembali tarian wajra. 再下一页。OK， Tarian 其 wajra 实金刚舞的 memiliki 种类是 makna 很多 yaitu 种，但它的目 memiliki 的 baik 象 jenis, 征最 memiliki 重要的 makna 这四种， dan 也就 tujuannya 是我 yaitu 们看到 adalah PPT 上讲的除 menaklukkan 障、 rintangan 胜利、 untuk mencapai 吉 kenangan, 祥、赐福。 manggala, dan juga 所以什么 memberikan 场合 berkah. 会做这个金刚舞？刚刚有提 Sehingga 到 pada 法 saat 会 kapan 前， saja melakukan 还有 tarian 他们的 wajra, 这 yaitu 个 sebelum 婚 melakukan 宴要 upacara. 办喜事之前，他们也会先跟 Kemudian 大家跳金 melakukan 刚舞。 sebelum 你要 melakukan 盖庙， 他 pernikahan, 要 mereka 新 juga 进这个 melakukan 土 tarian 地， wajra, 甚至他们 yaitu 要盖 untuk 新房子， menyucikan 找了新的 eh, 村落之前，他们都会跳金 wilayah 刚舞， ini. 表 Bahkan 示 pada 去除障碍。 saat 这个是很重要的这 pada 个 pada 环 saat 节。 membangun 那么 rumah 下一 atau 页。 tanah, mereka juga melakukan tarian wajra. 那么金刚舞的来源是来自于 Dari mana sumber 象 dari 雄 tarian 大 wajra 藏 ini? 经， Yaitu 这 adalah 个象 dari 雄可以 kitab 说是 Tripitaka 西藏 Sangsung. 的西藏密宗、西藏历史的非常前面的那一部分，有一个叫做象雄王朝的地方，那时候已经有 Yaitu 西 berasal 藏密宗 dari 的存在。 dinasti 不过当时 Sangsung 候跟这 di 个 Tibet. 本教啊，也就是西藏本来的宗教夹杂在一起，是有很多的这个魔鬼蛇神的信仰。那么那时候是佛陀发现了这样子的 Dikarenakan di tanah 潜 Tibet 在的事 baiknya 实， ada 有很多 hanya 的魔 ajaran 鬼 Buddha di 蛇 mana 神在 banyak 障 baik 碍这个众生， mara, 所以 hantu, 他变化 yaksa, 成金刚神来对峙 sehingga 当时候 dikarenakan 危害 para 众 raja 生的 yaksa, raja 几位 mara, 魔王 setan ini 地 banyak 火 yang 刹 mencelakai 王、 mewah sehingga 魔王、 Buddha 厉鬼王， menjelma menjadi 当然还有 wajra yang 很 murka 多，我只是 untuk 把 menaklukkan 基 para 督教 mara-mara 把一 ini. 些比较代表性的把它写上来。那么佛陀化身成愤怒金刚神， Buddha 这就 menjelma 是我们之 menjadi 前提到 wajra 的所 murka. 谓的这个自信轮、正法轮及教令轮。这边的愤怒金刚神就代表着教令轮身，以杀度法把这些魔类牵 Yaitu 示到极乐世界。这边就 kemudian 就 dengan 跟大家 memindahkan 分享到， kesadaran 刚 dari 刚 para 开 mara 始有提 ini 到， untuk 降魔 diselamatkan 法有分两 menuju 大 ke 类，第 Sukawati 一大类 Loka. 叫有普通法诀，第二大类叫 Tadi 离 saya 异 sudah 法诀。 mengatakan yaitu 其 dua 实这 jenis 边 cara 提到的 melakukan 杀
perkara yaitu adalah yang umum dan juga rahasia.
Satufa, cara penaklukan dengan membunuh, ini adalah secara rahasia, yaitu dengan melakukan sadhana pemindahan kesadaran, sadhana samkranti, 你一定要有能力把这个你被你 yaitu 降 mesti 服的 adanya 众生或者是魔类众 kekuatan 属 untuk 送到极 dapat 乐世界，这个也 memindahkan 是一个重 kesadaran 点 dari 要 para 跟大家 mara 讲。ini 所以平 untuk 常我们的做 terseberangkan 法 ke 呢， alam Sukawati 除非你 Loka. 是阿塞德，或者是你有这个必要，你有受到根本上师的指示，你可以做这个秘密法诀，所谓的治魔法。这个治魔就是对治的治直接把它的慧命给它取掉，然后你要把它送到极乐世界。所以这个是有分别的，我们等一下后面会再提到。那么这个象雄大藏经就有提 Di dalam 到金 Sangsyung 刚武士。 Tripitaka ini 下一页。 membahas mengenai sumber muasal dari 那么我在网络 ritual 上 tarian 稍 wajra. 微研究了一下，目前为止的金刚舞分类 Saya 大概 sendiri 分 lihat 为就几 yang 种，当 saya 然还有更细节的。 ketemu 我们今天不是主要来讲这个， dibagi 只是给 secara 大 besar 家 yang saya 科普一 ketemui 下。首 dibagi menjadi 先， beberapa 它有 ini. 上 Yang 师类 pertama adalah 本尊护法、 guru 空 yang 行、 Dinata 洗 Dharmapala 陀莲 dan 祖、 kini 鹿及 Citipati, 黑帽舞等等种 kemudian 类的 Rusa 金 dan 刚 juga 舞。 Benak 那 Chen 么 topi 每一 hitam. 种类的金刚舞都有代表它的 Tiap 象征。举例 tarian 来 wajra 说， ini 上 memiliki 师类的金 makna 刚舞， masing-masing 我们以莲 seperti 师八变金刚舞 tarian 来 guru 做 wajra, 来 yaitu 为主。 adalah seperti 什 contoh 么时 yaitu 候会跳这 tarian 个 dari 金刚舞？ 像 guru 每个 Padma 月 Sambhawa 站立 kapan 的 saja, 初十，是所谓的莲花生 yaitu 大士下降日。在 ketika 这一天很 hari 多的寺 hari 院 Manggala dari 宗教 Padma 派， Sambhawa 他 yaitu 们共 pada 同 saat 尊敬莲师 setiap 的， bulan pada 都会 penanggal 跳 Tibet 莲 pada 师 tanggal 八变 ke-10. 金刚舞。第一个是 Nah 提 itu 醒大家，当 menarikan 初莲花生 8 大士入藏， perwujudan dari 他 Padma 被藏 Sambhawa. 王 Dan itu 请 juga ini sebagai 从印度 bentuk 请到西藏 pengingatan 来做 pada 这个降 ketika 服 Padma 的时 Sambhawa 候，他的那 masuki 些过程。 tanah 禅 Tibet 道的过 untuk 程、降 menaklukkan 伏 para 念佛的 Mara. 过程，以及能够建立起所有的种种的教法，不安定到安定的过程，希望大家谨记的这个 Pada 过程， saat 然后好 meredam 好的 segala 修行，这是 bencana 第一个作用。第二个作用 bencana 是 halawan 以莲花 bencana 生大 di 士 tanah 的 Tibet. 功德，还有莲师八变的功德来进行祈福及消灾的作用。所以我们可以理 Dan juga 解， ini ada 其实跳 sebagai 金刚舞 bentuk 最重要 upacara 的 penambah 概念 berkah. 就是在祈福消 Sehingga 灾、除去障碍，只是它的分 tarian 类 wajra 又 memiliki 依据 makna 着不 yaitu 同的 memberikan 传 berkah dan 承 juga 的 menghalau bencana. 分类，有不同种类的金刚舞。那么这个本 Namun 种类的 tiap 就 tradisi 有分 silsilah 这 itu 个极静 berbeda. 尊跟愤怒尊。护法有很 Kemudian 重 pada 要的， Adinata pun bagi 很 menjadi 常看 Satan 到， dan 几 Krodam. 乎是 Kemudian 最 Dharma 常见的 yang 就是 paling 马哈 sering 嘎拉 dilihat 的 itu 金刚舞。 adalah tarian 还 wajra 有一 Mahakala. 派比较特别的是宁玛派，也就是所谓的红教， Kemudian 里 pada 面 seperti 有 Nyi 愤 Mapa 怒莲 ada 师的金刚舞。那 itu 么我 Dorje 曾 Drolo. 经看过愤怒 Saya 莲 pernah 师 melihat 多杰卓列的 tarian 金刚舞， Dorje 有一段的 Drolo, 金刚舞是这样的，他们在清净这个 yaitu 场 pada 地以 satu 后要 bagian 进 yaitu 行一 setelah 个 membersihkan 降魔的仪 penyucian 式。 tempat ini, 这个 pada 跳 saat 金 mereka 刚舞 akan 的舞者 melakukan 会把 metode 手 penaklukan 上的 marah, 金刚诀往上抛，然后再接下来， mereka akan 如果大家有 melempar 想起来的 Dorje 话， Purba 根 ke 本上是 atas. 在传多杰卓列的时候， Jika 有 Anda 把 teringat 多杰 Maha 卓列 Guru 的 pada 集 saat 的结魔法、降魔法写在书上，而且是逐一透露的。 mentransmisi 师尊 sarana 传过了 Dorje 蝎 Drolo 子 ini, 法，最后传过了这个金刚诀的降魔法。如果大家去看师尊文章中写的， di dalam buku 就 Maha 是如 Guru ada 同 tertulis 金刚舞的这个做法，手 yaitu 上 ada 写着自身要观想 yaitu 成愤怒莲师，那么 Anda sendiri 右 berubah 手 menjadi Dorje 拿着 Drolo, 天铁 tangan 金刚诀 kanan 九股的，左手 memegang 拿着普巴 Dorje 金刚 Purba, 诀，然后把这个金刚诀往上抛，再接下来总 kemudian 共3次，代表着降服一切 dilempar 魔 3 障。 kali, 所以这 yang 个 berarti 金刚舞 penaklukan para 它 mara. 的所有的种种的舞蹈， Sehingga 并不只是好看而已， tarian 当中还是有仪轨 wajra 的， ini tidak 甚至要 hanya 请神的，就好 tidak 像那 hanya terlihat 个 bagus 台湾 saja 流 untuk 行的这 dilihat, 个 namun juga ini 家 ada 将文 upacara, 化、 ini 八 ada 家将， ritualnya. 或者是这个 Seperti 官 di 将法， Taiwan ada 其实 namanya 他们 tradisi 呢有艺 Pachiaciang. 术的这样的成分在， Saya 有 ini 宗 tidak 教 hanya 的成 sebagai 分 bentuk 在。 dari seni, 实际 namun 上 ini 来 juga 说，其 sebagai 实 bentuk 这些很 dalam 正规的金刚 kepercayaan. 舞都是要请神 Namun 来降的，也就是真正要请这些 dan 本 yang 尊 terpenting dari 降在 prosesi 身上来 tarian 做一 ini 个洗脑 adalah 的作用。 mengundang 这个是 Adinata 跟大家讲， hadir. 我发现到跟师尊传法有点关联的。那么空行，他们也有所谓空行母， Tarian Dakini 把自己 memiliki 装扮 tarian 成 Dakini. 跟空行母一样，手上拿着金刚铃，
人皮骨，yaitu 甚至也有也 membawa 有拿 Dharma Yudam 他常 dari 常身 Dakini, 上穿的这个 Daka Dakini 骨头的衣服来代表自己是空行的，也有。值得 sebagai 跟大家分 perwujudan 享是 dari 后面这 Dakini. 3类，有所谓的史陀林主部的 Kemudian 金刚，ada 它非常的特别，Sitolincu. 是因为它的面 Ini 具是 adalah 骷头，身 tuan 上的衣 dari 服也是骷 Sitawana 头。那如果 dikarenakan 对密 bentuk 教没 yang 有 lebih 认 unik 识的人，一 dikarenakan 定 bentuknya 一 itu 定会 seperti 吓死。 tengkorak. 我们对 Mungkin 密 orang yang 教有 tidak 认 belajar 识就 tantra 知 akan 道， melihat ini 其实这个史 sebagai 陀林 ini 舞有 menyeramkan. 2个代表。 Sitolincu 第一 atau 个代表， Citipati 因为密教非常注重修无我法，你要 dikarenakan 修这个护 tantrayana 法， sama 一定要 mementingkan 修无 sadhana 我，修空性。在密教里 anatta, 面，就用这个 sadhana 骷髅 sunya, 头来象 sehingga 征你对空性 tantrayana 的认知，你 sangat 对这个 sering 我执的 menggunakan 破解， tengkorak 所以 sebagai 有这个舞蹈的存 perlambangan 在。 dari 第二个舞蹈， anatta dan 第二个 sunyata. 意义就是说，其实 Yang 金 kedua 刚舞 maknanya 不止 adalah 在做祈福跟消 tarian 灾，其 Wajra 实 tidak 金刚 hanya 舞也 untuk 是 berkah 作为一 dan 场 menghalau 大法 bencana, 会。譬 namun 如 juga 说， sebagai 他 upacara 们大 besar. 举派每一 Seperti dalam 年的年 Kagyupa, 末要 tiap 做护 tahun 法大 ada 供养、护法除障 ada 法会，以马哈嘎拉为主， upacara 或者是 Mahapujana 以这些 Dharmapala 圣乐金 dengan 刚 Oda 为主， Adinata 当他 utama 们 adalah 要做 Mahakala 这些 Bernak Chen. 这个非常大的本尊的这个灌顶仪式前呐、前面有几 Ketika 天 mereka 是要 sebelum 跳 melakukan 金刚舞， upacara Abhiseka, 除了除去障碍以 mereka 外， akan 象征 melakukan 着 tarian 仪 Wajra 轨的 selain 前行。 menghalau para 跳这个史陀林族舞， menghalau 代表 rintangan, 着我即将要奉 namun 请 di depan ini 某 ada 某宫殿 ritual. 的本尊曼陀罗的本尊下降。所以我们可以知道， Mereka 史陀林主 menarikan 是圣乐金刚，还有喜金刚，还有 tarian 在我 Wajra 们寺庙里 Citipati, 面金刚瑜伽母啊、红棒 yaitu 马哈嘎 dengan 拉 untuk 这些 mengundang 史陀 para 林主都是 Adinata 属他 dari 们一 Mandala. 共的护法神，在他们的曼陀罗里面、密 Sitolincu 书里 ini 面都会 adalah 提到的。所以这一类 Dharmapala 的舞蹈， Awineka. 下次如果大家在网络上看到，就不要觉得奇怪，哇，怎么这么可怕？它是有它的象征意义的。接下 Jadi 来第6 mungkin 类 memang 鹿 terhadap 舞 penyakit 也是 pun 非 memiliki 常常 makna 见的，它会 masing-masing. 戴鹿的面 Kemudian 具， yang 然后 kemudian 它的舞蹈 tarian 是比较特 rusa, 别，它会在这个场 tariannya 中央 lebih 啊， unik, 一直快速的奔跑。那么你会在 yaitu 这个 lari 鹿舞当中 bercepatan. 看到一个这个犬啊， Anda akan 这 melihat 个 bahwa 狗的面具的狗去追这个 ada 鹿， yang 什 topeng 么意思？ topeng 这个鹿 anjing 的 yang mengejar 鹿舞 rusa 的来 ini. 源其实是密勒日 Rusa 巴时 berasal 代， dari 当他在闭 Milarepa. 关的时候，山洞里面闭 Ketika 关， Milarepa 有一 sedang 天 melakukan 他听到 penyepian, 他的山 suatu 洞外 hari 面有很奇 ia 怪的声音， di luar 他一 gua 探 ia 头去 ia 看， mendengar 哎， suatu 竟然 suara. 是一只狗在追 Dia 一只 melihat 鹿。那么密勒日 yaitu 巴尊者心想， anjing 哦，这 mengejar 个 rusa. 马上出去阻止这个狗去追鹿，可能自己身体也会受伤。他心念一 Milarepa 转， berpikir 他 ketika 观想，他 saya 祈请这个所有十方的诸尊 yaitu 加持， bila saya 然后他 menghentikan 吟 ini saya 唱一 akan 首 terluka. 道歌。这个道歌有2个意义， Kemudian 第一个 Milarepa 意义是唱 mengundang 给这个 Adinata 狗 melalui 听 guru 的， dan kemudian 跟 bernyanyi, 狗讲，你 mendengar 不 dan 要再追 menyanyikan 它， kepada 你 anjing ini, 伤害它的 yaitu 生命， untuk 将 menyuruh 来 anjing itu untuk jangan 命运 mengejar 会转 rusa 世， ini 换它来伤害你的生命，你一样有恐惧。所以我愿意布 dan 施这个 memberikan ceramah 甘 kepada 露水 anjing 给 ini. 你，或者是这个野草给你去吃，你就不要再追它。第二方面，他 Saya 唱 akan 道 memberikan 歌给这个鹿 pujana 听， dan tapi Anda 你 jangan 是 mengejar 这一 ini, 世 mengejar rusa 受 ini. 到这个被咬的 Kemudian yang 恐 kedua ada 惧， untuk 也 rusa 是因为 ini. 你前辈子吃了人家，所以这一辈子有被吃的因果。那么你现在有恐惧，我 Dikarenakan 愿 Anda 意 memiliki 给你这 karma 个 pernah 草皮吃无味吃。 memakan 所以这个道歌啊， makhluk 是 hidup 2 yang 方 lain 面的 sehingga 唱 Anda 诵。那么唱 sehingga 完 Anda 后 harus menerima 化 karma 解这 ini. 个恩怨。所以这个 Sehingga 鹿舞 Milarepa 有 menyanyikan 慈悲的 pujian-pujian 意涵， ini 象征着菩萨 untuk 的慈悲，还有消除 memberikan 恐 Dharma 惧 Desana 跟 kepada kedua 平 hewan ini. 息怨恨的这个象征意。 Sehingga 这个是这个 rusa 鹿舞的 melambangkan 最重要 Maitri 的代 Karuna, 表。再来黑帽 meredakan 舞 segala 是 amarah 象征 rendam 着以前 dan 西 dendam. 藏藏王 Kemudian 打仗的 Haimau, 时候的神明，所以他们在盖庙之 topi 前 hitam 也会跳这个黑 yang 帽。那么 melambangkan 我们看到这每一个 kemenangan, 图片里面都有所谓的面具，还有 melambangkan 法器，还有身上的这个 apa 种种华丽的 wewenang 这些装饰，其实 dan 都是拿来代表着本尊的降临， kekuatan dari Raja 它不 Tibet. 只是艺术上的这个 Sehingga 特征。 sebenarnya dari 好，这 tarian 是跟大 Wajra 家 ini 提到 segala 3 Dharma 类。 Yuda pakaian ini melambangkan dari 那 Adinata. 么我们知道了大概这个 Kemudian 防魔法的作用，刚刚也提到 kita 了 tahu 草背 dari 的传承 tadi 的 kita 这个 membahas 降魔 mengenai 法，还有金刚舞。那么 penghalau 真佛 sarana 中 penghalau 的这个 marah 降魔法， di dalam 其实我 Chen 最 Fozo. 有印象，也是师尊这个 Yang 在 paling 密 saya 教的 ingat 法书 adalah 当中提 yang 及的， Maha 最 Guru 早了明和尚传给师尊的这 pada 个 saat 降魔法， awal
pernah membahasnya itu adalah yang diajarkan oleh 廖明和尚 Biksu 廖明。那么这边提到了明和尚，因为师尊在文章中有讲，
他的四位 Maha 的 Guru 本门上 mengatakan 师当中啊，就以了 di 明 antara 和尚 empat 跟萨迦 acarya 真空上师，师尊跟他们请教跟陪伴的时间最长，所以教导 di 最 mana 多 Biksu Liaomi dan 佛 Satya 法 Cengkung 的 Sangsi 也是这两位 adalah 大师， kedua 其 acarya 中 yang 了 Maha 明和 Guru 尚 yang 教导了师尊这 lebih 个 ada 金刚子 lebih 的 ada 驱魔 waktu 法。 panjang bersama dengan 好， mereka. 我们看到这一页有 Di 这几 gambar 个 ini ada 步 namanya 骤，第一个叫结金刚指手印，大家 membentuk 看这个 mudra 图，很多 jari 人不会 wajra. 比，就是你把 Baik 无 yang tidak 名 bisa 指 membentuk mudra ini. 勾到中指，然后再把食指把无名指勾下来，大 Yaitu 拇指 saling 压着 mengaitkan 脚， jari 就 manis 是这个就是金 dengan 刚指。 jari 这个道 tengah. 教里面 Ini 也有， seperti yang dibentuk oleh Sangsi. Ini 哎， adalah 我的 jari PPT 跳 wajra. 掉了，我看不到。OK， 那为什么用这个金刚指这个中指呢？以前我好 Mengapa 像讲这个 menggunakan 护魔 jari 法的时候， tengah? 也跟大家分享过。师尊有讲过，密教里面 Maha 手 Guru 指 pernah 头 mengatakan 代表五方佛，也代表五行， 5 jari 地、 melambangkan 5 elemen 水、 dari Panca Buddha. 火、风、空。火就是 Jadi 象 elemen 征降服的， jari 所以用 tengah 火指就是 adalah 金刚指 api, 来 melambangkan 做这个 api. 降服印。 Api dapat 第二点， menaklukkan sehingga 中 menggunakan 指 jari 射 tengah. 出蓝色的大光明，为什么蓝色？我们也提 Kemudian 到 merasakan 过， cahaya biru. 密教 Mengapa 里 cahaya 面的 biru? 五色 Dikarenakan 各有代表， dalam 5 其 warna 中蓝 dalam tantranya 色 memiliki 也 makna 代表 masing-masing. 的 Dan 降服 biru 的作用，所以你观想 melambangkan 中指放出蓝 penaklukan, 色的大光， warna 本身就是 dari 代表降 penaklukan. 服。重点是祖师爷讲，这蓝色的光必须如箭，一支一支 Dan 箭射出去，射 visualisasikan 向我的心。 cahaya biru ini 行 berubah 者 menjadi 观想 selayaknya 所有的 pedang. 护法集中在这个金刚指上，箭不停的射 Yaitu 出， para adinata 魔不 berkumpul 敢 dalam 挡， jari tengah 而且 ini 四下 dan 顿 berubah 逃。 menjadi 第 cahaya 六 biru. 项密教行者持咒，我们看下一页。这边有一个 Om Guru Guru Soha， 其实师尊在 Buddha 文章 mantra 中的最 yaitu 后是 Om 写， Guru Guru 你 Soha. 可以念你自己的护法咒，像当时候了 Ataupun 明和 Anda 尚 boleh 教导 dapat 师尊的，就是念大卫的金刚 menjapa 咒。 mantra dari 那么 Dharma 这个 Pala 手 Anda. 就是有它的手印、 Artinya 咒语 sadhana 以 ini 及观 adalah 想。 mantra, 最重要的是 visualisasi, 你 dan 要 juga 跟你自 mudranya. 己的 Yang 护法 terpenting 神 adalah 有连结，你的这个法术 Anda 才会产生 terhubung 这个 dengan 助力 mula 跟你 Dharma 的护 Pala 法。 Anda. Baru 那 kemudian 么刚刚这个是属于这个治魔的方法，我们 ini 讲 dapat 回来，在密教的 efektif. 法术这本书当中，师尊有提到，其实 Dalam buku 我 Mijao 们 atau 常 Fasu, 常你如果在 Maha 生 Guru 活中 membahas 感受到障碍或者不好的 bila 事情发 di 生，要做防护 selama 的 kehidupan kita, 防护的 keseharian kita 话， banyak 简单来 rintangan dan 说有 Anda ingin 7 melakukan 种 perlindungan. 重点， Ada 而 7 这 jenis. 7种重点，我从师尊的另外一本书叫做《甘露 Saya 甘 ambil 露 dari 法味》 buku 这本 lainnya 书 yaitu 当 Kanu 中的一篇 Fawe, 文章叫遮止摘耳的方法，看到这个出处。 yaitu metode penghalau bencana. 师尊在这篇文章当中讲到，这7 Di 种 sini 方 Maha 法 Guru 是来自 mengatakan ada 一个 7 经 jenis. 论，而这个 Dan 经 7 论要仔细去查， 7 就 metode 是 ini 密宗 berasal 道次 dari 第密宗道次 salah 第 satu 广论 sastra tantrayana 这 yaitu 个宗喀 sastra 巴大师 Risalah 有 Agung 讲， Tahapan Jalan Tantrayana. 你如果在 Guru 梦 Silsa 中 mengatakan 或 bila 者 Anda 现实中感受到不好的东 dalam 西， keseharian 那么 ataupun 你 dalam 有 mimpi 以下 merasakan 几 hal 种 yang 做 buruk, 法。第一个 Anda 叫做 dapat melakukan 施 7 hal 持， ini. Yang 第 pertama 二个 adalah 叫 Anda 守 melakukan 护 pujana, 念， kemudian 第三个 adalah 诵 cakra 咒， perlindungan, 修 ketiga 护 merapal 法 mantra, 尊，请白珠尊 keempat 着六庄严自助天 Simawan 籁 dan 少 Didi, 林。 kemudian kelima 这边的 mengundang 施 Adinata 食啊， Putih, keenam 有 Sadhana 2个 Mandala 意义。 Tolak 第一个 Bala 意义 tubuh, 是上供 kemudian 的 tujuh 施， adalah homa. 施哪一些 Yang 对 pertama 象？施 adalah 空行护 pujana, 法尊。我们 yaitu 把这 mereka 个 pujana 供 pada 奉 Dakini dan 啊 Dharma 供养 Pala. 的食物上供佛天，供养护法，请 Berpujana 他们 pujana 来 kepada para 守护 Buddha 我 dan 们， Dharma 这 Pala 是属于 dan 上供 memberikan 的。 pujana 那 kepada 请 Dharma 求， Pala 这 dan 等于是 memohon pada 你 Dharma 这 Pala 个 untuk 你 melindungi kita. 这个讲交保护费，有这个意涵。第二个施食叫做下施，我们知道密教 Kemudian 有所谓 ada 的施食法，施 pujana 鬼 ke 常 bawah. 施，好像 Tadi yang 这 saya 个 sebut 大 adalah 鹏鸡翅 pujana 一 ke 样，看 atas, 见鬼神 yang 通， salah 看 satunya 鬼 adalah 之 pujana 甘 ke 露 bawah. 满。这个是在 Seperti 你 yang 自 kita 己 tahu 家 seperti 里的 大 阳 鹏进 台、 翅鸟光夜 家 鬼 宅 神 外， 众 你在结界的范围以 罗 外 刹鬼 去 子 做 母 施食。施食下施有什么作用？第一个，消除 pujana ke 鬼神的 bawah 怨气，还有你 yaitu 可 untuk 以利 meredakan 用 amarah 这 dari 些 para 这个无 hantu. 形众啊，无形当中 Kemudian 来 bagi 这 para 个帮助 makhluk yang 你 tidak 啊， terlihat 不要产 dapat 生遮 membantu 障。 Anda 这个施食有2个 untuk 意涵。 membantu 第二 Anda 个，守 agar 护轮， tidak terjadinya 守护 rintangan. 轮就是请所有的 Kemudian 护 adalah 法来 cakra 帮助你的 perlindungan. 意思。
yaitu 第三个 memohon 诵 Dharma 咒，Palo 我们 untuk 最后面 memberikan 会提 Adinata. 到，Kemudian 你可 ketiga 以自己观 adalah 想自己 merapal 变 mantra. 成 Anda 本尊的真主 dapat 子，然 visualisasi 后诵 Anda berubah 这个白 menjadi 字明咒 bijaksana 或者 dari 说 Dharma 本尊 Pala. 咒、护法咒、无 Anda 数 baca apa 来把 sataksara 你自己 ataupun 变成 mantra 一个 dari 法 Dharma 力。Pala 第四个 untuk 修披甲 melakukan 尊，simbowana 在 diri. 真佛宗里 Kemudian 面有一 keempat 个不 adalah 共法，就是这个 Adinata 金刚上师传给师 Simabanana. 尊的披甲护身法。这个披甲 Acharya 这个 Pufam pernah PPT 又 mengajarkan 跳 pada 掉了， Mahaguru satu sadana kepada 我们 Mahaguru 看回 PPT， 后台有听到，帮我转回那个 PPT。对，修披甲尊，这 Shopi 个 Jatun 在 Adinata 上课 Simabadana. 前，这个有法师问我，为什么叫做修披甲尊，不叫做 Ada 修 yang 披 bertanya 甲 mengapa 护身 Pi 法？因 Jatun, 为 kenapa 修 bukan Pi 披甲护 Jahusan? 身法是一个 Pi 法， Jahusan 修披 Simabadana 甲 diri 尊 adalah 的意 satu 思是 sadana. 披 Pi 甲 Jatun 护身 atau 的主尊，其实可以有很多尊，只是真佛 yaitu 密法当 Adinata 中 untuk 本 Simabadana 师金 diri 刚心 boleh 菩 banyak. 萨为这个不 Dan 共 kita 法 dalam 的 Chen 主 Pocong 尊。 sendiri 那师尊有 Simabadana 后来 diri 有开启 dengan 说啊，你如果观 Wajrapani 想金刚心 Bodhisattva 菩萨，你 sebagai 也可以 Adinata 可以 utama. 观想韦陀菩萨、伽蓝菩萨站在你的左右，或者是你可以念你的护法咒，以披甲护身法的方式来守护你自己，这样 Dan 也 di 是可 sini 以 Anda 的， dengan 这是有一 Simabadana 点可 Anda 能的。第 visualisasikan 五项 Dharma Pala di 请 samping 白 Anda, itu 诸 boleh 尊， saja. 其实是白诸 Kelima 尊，不是 adalah 白护尊，白诸 mengundang 尊。 Adinata 白诸尊 putih, 就是息灾，因为 yaitu Adinata 这 untuk 个 tolak 师尊 bala 下面有讲 Santika. 到，明白消灾解厄之理，回归到最原本的地方，还是着重在息灾。为什么你会产生遮障？为什么你会产生 Mengapa 这个 Anda 魔 dapat 怨？其实跟你 ada 过 namanya 去式的因 rintangan? 果也是有 Itu 关系的。 dikarenakan 所以 oleh 在做护 karma 轮以 Anda. 外，我们还是要回来 Sehingga 修 selain 这个 melakukan 忏 cakra 悔法， perlindungan, 它也是蛮 Anda 重 pun 要的 perlu melakukan 一 bertobat. 个前行。 Ini 第 adalah 六项， suatu 着 tahapan 六 awal yang 庄 penting. 严自助天慢是什么 Kemudian 意思？ keenam adalah 我在 着 讲 六 解金刚 庄 心菩萨 严 法的 自 时候， 助 有 天 讲 慢. 到，其实观修金刚心菩萨有 Itu 几个 pada 非 saat 常 kita 重要 seperti 的 contoh 重点， kita 就 melakukan 是有 sadhana 所谓 catur 的 prayoga 因果 Wajra 五 Citta 义 Bodhisattva. 六庄严 Kita 十大珍宝。 yaitu 所以这边的六庄 uh, 严指的是密教当 pakaian 中有讲 perhiasan 到 dari 报身 Wajra 佛 Citta 的观 Bodhisattva. 想法，在密续当中有讲到，你要 Visualisasi 观 dari 想报 Samboga 身佛的 Kaya 口 Buddha. 诀，一定要把它观想成 Anda 非常的 visualisasikan 庄严圆满， dengan 有 jelas. 种种的 Ini 珍 adalah 宝， kiatnya, 绫罗五衣， yaitu 六 dari 珍宝、 segala 八珍宝、 aksesoris 六庄严来 pakaian 装饰他的身体，怎么样？譬如说 yang 佛冠、 memperagung 耳 tubuhnya. 环、璎珞、 Seperti 飘带、 Wajra Citta 手环、 Bodhisattva 脚 yaitu 环，这些东西你 Pancadiani, 把它 Mahkota 观想出来， Pancadiani, 然后自己安 Buddha, 住于本 kemudian 尊的这样的 anting 三摩 segala 地 hal 中， ya. 叫做自助天慢。这 Kemudian 边的慢 menetap pada Samadhi 应该 Adinata. 是 Ini yang 华曼的 dimasukkan 慢， adalah 我不晓得是不是字有错。其实这 adalah 个天慢啊， mengenakan 师尊有传过一个法，叫做漫天华盖。 pakaian 漫天华 sugaya, 盖就是你在这个 sugawi. 华盖之下，你得到他的守护，你能够非常的 Kemudian 安 ada 住 satu 去 lagi 修 seperti 法。 namanya 这个天 Mantian 慢 Haka, yaitu 再 di 进一步 dalam 就是 rumbai 叫 Mantian 做 Haka 融 ini 入 Anda 佛曼，你 mendapatkan 跟本 perlindungan. 尊融合在一起，叫做安住在佛曼之中，你自己就是佛了，所以这些障碍没有办法障碍你。这第六项 Sehingga 的 dengan 重点 demikian 在这里。 segala 第 rintangan 七项 Anda 烧护 tidak 魔，我们之 dapat 前护魔法 dihalangi. 也提到， Kemudian 为 ketujuh 什么护魔 adalah 法可以除魔？ melakukan api homa. 第一个，因为你 Dikarenakan 本 api 做 homa 供养， dapat 你供养有供养的功德， menghalau 而且 bencana. 你的 Dikarenakan 供养 Anda melakukan 是 maha 上 pujana. 供佛、菩 Dikarenakan 萨、 pujana 金 Anda 刚 kepada 经、 para Buddha 空 Bodhisattva 性 Dharma 诸 Pala. 天，所以你 Dan 也会有 kini 这个上师的 sehingga 力， Anda akan 佛的力、 mendapatkan 本尊的 adhisthana 力、 dari 护法的力，还 Acharya 有很重要的 Adinata Dharma 诸 Pala. 天护持力。所以烧 Kemudian 护魔 para 能够除魔 dewa 的重点在这里。 akan turut melindungi 那么 Anda 师尊提到， sehingga dapat 你 menghalau 认 Anda 识了 dari 这些基 segala 本的 bencana 方面 mara. 法以外，要进一步了解什么叫做消灾解厄之力，有以下的这几本经书。 Kemudian ada 那么 beberapa 我因 kitab 为师尊这 sutra 样讲，我去把每一 untuk 部 mengerti 这个陀罗尼 mengenai 经 cara 全部找出来，也全部 penghalau 看过。 bencana. 那么我请助教找这个其中的2本，跟大家简单分享， Di 因为 sini 它们里 ada 面的 beberapa 概念 sutra 其实是大同小异的。看到下一页。 这个第一本，这个 seperti 佛 佛 说 说 自 自 生 生 光 光 大 光 卫 大 的 卫 消 的 灾 消 吉 灾 祥 吉 陀 祥 罗 陀 尼 罗尼 经里面就 经 提到，释迦 di 牟 sini 尼佛 tertulis 对 Buddha 大众 Sakyamuni 宣说
这个 kepada 陀罗尼 para 法，kepada 为了 para 对治这些灾 kepada 星。什么 semuanya 叫灾星？我们知道密教里面有所谓的地府星，mentransmisikan satu darah 还有 nih 这个五星灵 untuk 逼。dapat 古代 menghalau 这个 bencana. 所谓的星象师，很多时候这个皇帝会请这个星象师观天象，这个星象师就会跟皇帝讲，哦，最近国运不 Ya 错，吉星 mengamati 高照；最近 astrologi. 国运低迷，五星临逼。这个五星是属于道教观星法当中的五颗煞星，再加上忌都，就表示你的皇位会不保，国祚不保，或者是会产生水灾、火灾、风灾等等的灾难。这个时候怎么办？因为这些灾星的 Di 障 sini 碍，membahas 佛讲了 yaitu 陀罗 Buddha 尼法，你 Sakyamuni 念这个陀罗尼法，自 membabarkan 然会 satu 得 darah 到诸 nih 佛菩萨的加持，然后你可以 untuk 去除掉 mendapatkan perlindungan 8万种障碍， dari 得到8 bencana 万种的 yang 守护及吉 diakibatkan 祥。oleh 所以其实为什么 segala 大家看这 bencana 五 yang 部经 diakibatkan 典， mungkin oleh 其实这 astrologi 五部 ataupun 经 lainnya. 讲的都是同样的概念。你会有障 Dari 碍， kelima 是 sutra 因 ini 为什么什么 membahas 什么原 hal 因， yang kurang 什 lebih 么东 sama, 西的现象显 yaitu 现了。 dikarenakan 那么 Anda 佛说 mengapa 的 dapat 法，第一个佛强 yaitu 调观世 mengapa 音菩 Anda 萨， dapat 第二个强调文殊 mendapat 师利菩萨，这 bencana 两 atau 尊， halangan ini, 以这两尊 halauan 的威 rintangan ini 力 dikarenakan oleh 来加 apa? 持这个陀罗尼，然后来守护自 Seperti 身， adalah 甚至是自己的 Mahakaruna 家 Darani, 宅，还 Sutra 有 Mahakaruna 国土， Darani yaitu dengan 甚至大到 Mahakaruna 整 Darani 个 dengan 地 membaca 球都可 menjadi 以守护。 Mahakaruna 这 Darani 就是 Anda 这几 akan 部经的 mendapatkan 最重要的 perlindungan. 意涵。OK， 下一页， Kurang lebih isinya 这是 sama. 第二部经，大家有空回去看就好，今天不花太多时间。下一页。好，刚刚提到那7种防护法，这边有是不是 Tadi 在文章中最后有提 tujuh 到？就 cara 是 dan 精力、 metode dari perlindungan 咒 ini 力、 ya, 法力、 perlindungan Anda. 施力、佛力、定力、上师 Yang 力， ini 这 dari 边是属 kekuatan 于 sutra, 替代 mantra, 课程， dharma, 其实也就 pujana, 是还在 Buddha, 世间 samadhi, 法 dan 当中啦，还在这个娑婆世 acharya. 界的这个 Ini adalah 因果当中。 masih 第 berada 8种 dalam 有所谓的 karma 真 dalam 空、真空道 sahaloka 理， ini. 这个 Yang 空力 kedelapan 才是 adalah 真正的面罪。 dengan kekuatan 从这一 sunya. 段开始到最后，师尊讲解了非常甚深的内涵这个义谛，我这边很难跟大家讲解这边师尊到底要讲什么。不过有一个故事，像刚刚我们有提到密勒日巴的故事，密勒日巴当时候在修行的过程中，大家知道他经历过很多很多的魔 Kita 障， tahu 除了他自己 saudara 跟 kita 这 itu 个他 Milarepa 的亲戚因 selama 他的 perjalanan 亲戚家里 spiritualnya baik 产生了这种 mengalami 很大的这种 halangan 本来就有 rintangan 因果，然后他修降伏法，把人家降服 dikarenakan 了，他 oleh 的 rintangan, 根本上是跟他说 oleh 你这个杀 karmanya, 业是有业障的，所以他后来去修的这个 dikarenakan 忏 oleh 悔法， karma 之 membunuh. 后他自己慢 Membunuh 慢修持向上，天魔也来障碍，地魔也来障碍，鬼魔也 Paman 来障 selama 碍， dalam 种种的障碍， melakukan 他也觉得 bawana 很 banyak 烦。 terjadi halangan 最 rintangan 后 dari mara. 他的根本上是告诉他，你要以 Hingga 无我 terakhir 法去 guru 对 dari 治他。 Milarepa 他进到山洞里面，他才不被这个魔影响。我只能用这个故事来跟大家讲，其实，在这些世间法以外，还有这个真正的入于 selain dari 空 Lokia 性， ini, 进到无我的这样的真正的不用对治的对治当然，这个是修行次第上的差 selain 别。 dari 当我们还没 sadhana 有 Lokia 这 atau 样的 duniawi ini 空的力量 juga 以前， adanya di 你 luar 还是 dari 要把你的防 non 护法 duniawi 做 ini, 好。 yaitu mencapai 下一页。 sunyata. 那么讲了这么多，到底我 Kemudian 们防范的对象是哪一些？ apa 其 saja 实 objek 最 yang 主要是写在 objek PPT 上这些，也是根本上是文 untuk 章中强调的，就是 kita 所谓的四 terlindungi 魔、 dari objek apa 烦恼 aja 魔、五蕴 dari 魔、 halangan 天魔、死 rintangan 魔。 ini, 我们 yaitu 常 empat 常 mara, 在师父在 kemudian 做这 ada 个像大卫的 empat 金 mara, 刚、 mara 洗金 batin, 刚、 mara 什 karma, 么 dan 金 mara 刚、大 hantu. 金刚法，甚至是不动明王法的时候，师父有提到这一些金刚神的力量可以降服四 Kekuatan 魔。 daripada 所 Wajra 以你看 Dharma 这些金 Pala 刚神的造像，他们脚底下都会 itu 踩 ketika 着 Maha Guru 一些 mentransmisikan 魔 sadhana 难魔， Wajra Dharma 这 Pala, 些通常都是象 yaitu 征这个四 Maha 魔 Guru 障碍 mengatakan 众生 dengan 最 sadhana 大 ini 的这 dapat 四种种类。 melenyapkan 再来是 segala 心， rintangan dari 也就 empat 是你自己 mara, 心里面产生的 yaitu 恐惧，或者是你对这些道理不明 mara 白，你自己 kilesa, 走了 mara 岔路， pancaskanda, 然后越 mara 走越歪， dewa, 这样 dan 的状 mara 况叫做四 kematian. 魔。夜魔就是你过去式的业力 Kemudian mara 产 batin 生 yang 的 membuat 障碍。 Anda semakin 鬼 tersesat. 魔就这个就是 Kemudian 这个世 mara 间当 karma, 中，它有一点 kemudian 力 mara 量力 hantu. 量的，但是它也 Itu 想障碍你的，就是属于 dengan 鬼魔 kekuatan 这些等 yang 等都是我们应 ingin 该防 menghalangi 范的对 Anda. 象。下一页。 Ini adalah beberapa objek yang perlu 好，那么再 kita 讲义 lindungi 上， diri 大家 kita 可以 dari 看到 objek ini. 一个重点，
我们提到了这个防护 Kemudian 法的 kita ada 概念，防护 bahas 法的种类，还 yaitu 提到护法。那么重点来了，我们到底要怎么样才可以得到这个护法的 bagaimana 守护 supaya 呢？做了这 kita 个防 dapat 护法 mendapatkan 的 perlindungan dari 变化，mempala 我必须再一次把这个 sehingga 东西 sarana 提出 perlindungan 来 mencapai 讲。efektif. 这个所谓的三昧耶啊，是我这 Yang 个去 terpenting 年 adalah 在马来 samaya. 西亚共生大会上讲解密教根本实施大戒的时候讲的课题当中的最重要的一个PPT。什么叫三昧耶？ Apa 藏 itu 文里面 samaya? 叫 dam Dalam sik，bahasa Tibet, 梵文叫 damcik. samaya， 意思 Dalam 是 Sanskerta samaya, 紧密的联系的这种互 yang 相依 berarti 存的关 adalah 系。 memiliki hubungan yang erat. 本尊这个字的梵文叫伊旦， Seperti kata 伊就是 idam 心性， dam 就 atau 是这个上 adinata, 面 yaitu 的 bahasanya 藏文这个 idam, dam sik 的缩 yaitu 写。 adalah 所以 damcik, 本尊其 singkatan 实 dari 是 damcik. 心性 Sehingga 本然心性的一种三昧耶。下一页。 da- 那讲这 yang 么 berarti 拗 samaya 口，大家 dari 也听不懂。 jati 其实 diri. 我们换个角度来讲， Sehingga 一般我们 samanya 常常 adalah 讲到，刚刚这个 sumpah. 主持人志荣助教也讲到，我们受了灌顶以后啊，我们都 Tadi 本来 yang, 都强， yang 一 dibahas 般以 yang 来都强调在这个 diungkit oleh 加 pembawa 持 acara 与灌 yaitu 顶，却忘 Abhiseka, 了说，其实当根本上师在吃受灌顶 selain 的时候， Adistana dan 他其实是 berkah 给你要守 Abhiseka, 的，相 namun 对 Maha 应 Guru 你要 juga 守的一 memberikan 种 kita 戒律， adalah 我们却忘了这种戒律。 sila, yaitu 当我 kita 们一般 harus menaati 思考 sila. 到戒律的时候，都在想到被动的行为，你不能做什么，你不能做什么，你不可以做这个，你不可以做这个， Dari 因 yang 为 kita 做这个， ketahui 所以 adalah 你 yang 犯了什 dari 么 yang 罪，你要去忏悔。 yang 这个叫 akibat 做一 dari 般来 dorongan 理 yaitu 解的这个 sila, yaitu 罪 adalah 跟那个 agar 誓 kita 盟的誓 menghindari 约的 dari 概念。 perbuatan jahat, 然而 tidak 在密教里 melanggar 面的这个刚 sila. 刚提到的 samaya Namun dalam dam sik， Tantrayana ada namanya 这边的 samaya, 誓盟 itu 是 adalah 主动的，不以谎 uh, 言或 yang 欺骗 terinisiatif, 的方式来玷污你神圣性的誓盟，甚至是 yaitu 主动 tidak boleh 积 dengan 极守 adanya 护行者 dusta, 与本尊之间的这 kebohongan 样 untuk 亲密的关系。 menistakan 这个就是有差别了， sumpah 一个是 Anda 被动 dengan 的，一个是 Adinata, 主动的。所 sumpah 以我 suci 们常 ini. 常师尊有提到一件事情，你要如何相应本尊，除了 Bagaimana 你去 Anda 理 dap- 解他的这个 Anda perlu untuk 它的来历、它 kontak 的过 yoga 程， dengan Adinata. 还很 Selain 重要 Anda 是因着 mengerti 你 sumber 要 dan 去了 juga 解本尊的 prosesnya, 誓 Anda 愿。 juga 本尊的誓 Anda 愿是什 harus 么？你 mengerti 去跟他 dari 行一样的誓愿， tekad 做一 dari 样的事情， Adinata, 你就跟他相应。这个 melakukan 就是 memiliki 密教 tekad 里 dan 面讲的 juga 三昧耶，而不 apa 是 yang dilakukan 我 oleh 不做 Adinata 什 itu 么，所以 sama. 佛菩萨会来守护我。进一步的，你要去想，我应该可以做什么？我理解这个本尊，我要向他学习，我要主动的去做什么，而 Yaitu 且是 Anda 无 harus 怨无 mengerti 悔， Adinata, 不是 Anda 因为我做了这个有所什 Anda 么 tahu 利益， Anda 或 harus 我 mesti 不做这个会被 bagaimana. 什么惩罚，我才去做。这个就是被动的，这个不是密教当中你在修行本尊法上的重点，你应该要换个方式想。所以，当我们理解原来三昧耶是一种非常 Ternyata 神圣的 samaya 这种紧密的连 adalah 接以后， suatu 很多东西你的观念会改掉的。 hubungan erat yang begitu agung, yang begitu suci. 所以进一步提到，师恩提到三昧耶行者，当你自 Samaya 称为密教行者的时候，你 yaitu 跟谁 sumpah 有 antara 三昧耶？第一 Trimula 个 Anda, 是你的传 yaitu 法的 dengan 上师，你的根本 mula 上 guru 师， Anda 你头顶永远的 sebagai 顶饰，这个叫 yaitu 做加 di, 持根本。 di atas 你跟 kepala 上师 Anda 有三昧耶， selamanya 本 ada 尊是 guru 你 Anda 将来 ini 成 adalah 就 sama 的 Anda dengan 果 guru Anda. 位，这就是成 Kemudian 就的根本， Adinata 你跟他也有 sebagai 三昧 mula 耶。 sidi atau 我们 mula 今 dari 天讲的这个 keberhasilan 防护 Anda. 法，最重要的概念的核心 Dan 绕在护法 mula 上， Dharma 你 Pala 跟护法也有三昧 yaitu 耶。 adalah 所以这 hufa 个 antara 你 Dharma 跟护 Pala 法的 Anda 三昧 yang 耶翻译 sebagai 成 mula 中文， aktivitas Anda. 护法叫做事业根本。那么很多人问说，什么叫做事业 Sebagai 根 mula 本？这 dari 个事业是什么？ aktivitas. 是做 Apa 这 itu 个 mula business 吗？ aktivitas? 啊， Apakah melakukan 不是的， bisnis? 这边的事 Tentu 业就 saja 是 bukan. 佛法的 Aktivitas 菩 yang 提 di 事 sini 业，而这个 adalah 护法的存在是来支 segala 持 praktik 支 body 持你、 cita 守 dari 护你、 body, 从旁协 yaitu 助你， praktik 甚 body 至执行一些任务的 yang 佛 mendukung 法 Anda 事业 dari 的守 segala 护者。 bentuk 那师尊在文章中 praktik 进一 Buddha 步提 Dharma. 到，你要得到护法的护持，有四 Bila Anda 项 ingin 重 mendapat 点。 perlindungan dari body 前 dari 面 Dharma 两 Pala, 项 ada 叫 empat hal 供 yang 养 perlu 跟 Anda 祈 ingat, 祷，后面两 yaitu 项叫发 pujana 心与 dan 行 doa. 持。我们看 Kemudian 到下 ada 一页。 niat dan praktik. 好，这边又提到另外一个重点，师尊讲到，你如果 Maha 只 Guru 有 pernah 供 mengatakan, 养跟祈祷，那么你可以得 bila 到 ada 六 pujana 世护 dan 法的 doa, 守护，
恰 maka 基因 Anda 最近 dapat 讲 mendapatkan 这个 perlindungan 张七郎 dari 报复 Adinata 报复报 Lokia 复，atau 每 Duniawi. 天都在喊报复报 Seperti 复佛，contoh 我们是不是 Adinata 有讲 Dharmapala Lokia 他 itu 这一尊这 Dracilamo. 个佛母啊，它其实是一个入世的护法。你看他的仪 Ini 轨 adalah salah 跟 satu 师兄 Dharmapala 讲解他的法 Lokia. 要的时候，你会略知一二。为什么？因为他非常强调这个贡品的独特性。什 Dikarenakan 么呢？di sini 你要 ada 有 di 三杯 poin 白酒，beratkan 然 yaitu 后你要 pada 供三曲，pujananya, 然后你还要 yaitu 有哈 jenis 达，pujananya. 然后还有圆 Seperti 镜，apa 这 saja 些东西 pujana yang perlu 青稞粉、面 disiapkan. 粉这些东西都是他要求的。而且如果 Ini 没 adalah 有这 suatu 些贡 syarat. 品，你可 Bila 能会 tidak ada 造成 ini, 他的不悦，或者是他觉得你准备的不周当。还有谁 itu 是入 dapat 世护 membuat 法？ Dharmapala yang 像台湾 tidak 民间信 tidak 仰的所谓的五府千岁、 mungkin tidak senang. 王爷这些民 Apalagi 间的这些 Dharmapala 都 Lokia 是什么 Duniawi 的入 seperti 世 kalau 护 di 法， Taiwan ada 甚 namanya 至还 Wang 有 Ye 人 atau 去拜 lainnya. 这个万善爷、大众爷，那个就层次更低了。他连鬼仙都称不上，他就是鬼，只是他有力量。那你去求他，只是为了得到这个快速的感应，那么你就被他牵着鼻子走。而我们行者真正要培养 Sebagai 跟 kita 守护 sebagai 三昧耶 sadaka 的，其实是 yang 所 perlu 谓的 jaga 出 di 世护 samanya 法，也就是智慧 yaitu 护法。我这边 adalah 以大力金刚的 Dharmapala 举例，就是 Lokutara 我们 atau 真佛宗的不共护 Dharmapala 法， non 不是真的 duniawi. 不共护法。这样的护 Ini 法 seperti 神，它 contoh 完 seperti 完全全 Mahabala. 是佛的转变，它就是三王的划线嘛。大家知道，已经讲了很 Yaitu 多次 Mahabala 了。 sendiri 它 merupakan 没有这 penjelmaan 种 dari 人 Sri 世间的喜好分别。 Maharaja Dewa. 当然，我们在做这个护法的供 Sri 养的时候， Maharaja. 酒肉是他重视的，没有错。但是 Namun 他重视是因为他站在我们的角度，他知道我们供养这个酒、供养这个肉，是为了增加他的力量，去除我们的障 kita 碍，而 tahu 准 bahwa 备的这 kita 个供品。 seperti Mahabala 入 sendiri 世 pernah 护法 mengatakan 呢， bahwa 则是 mereka 你不 memiliki 准备这些东西，它 pujana 会产生 untuk 怨怼，或者是它产生不悦，而且 untuk 可能会降低 memberikan 我们层次。 kekuatan. 所以大家要非常的有智 Namun 慧去分 dalam 别什么 bagi 叫做入世护法跟出 Dharmapala 世护法， Lokia 你 atau 应该怎 duniawi, 么 bila 样 Anda tidak 供养 mempersiapkan 而已。 pujana dengan baik, 那 mungkin 师 dapat 尊做一个结 memberikan 论， hal yang tidak baik 如 bagi 果 Anda. 你供养也做了，祈祷也做了， Bila 你 Anda 懂得如 pujana 何 dan 发 doa 心， sudah 甚至是行持，那么你 dilakukan 会 dengan 得 benar 到 dan 护 kemudian 法的 Anda 心， kembangkan 这个是 niat 最重 dan 要的。 praktik, 很多 Anda 人在 akan 修护 mendapatkan 法的过程， hati 修密教的 dari 过程， Dharmapala. 他可能他也只懂得供养，他可能 Mungkin 他 baik 懂 dari 得供 kita 养， yang 是 hanya 不懂得 tahu 祈祷， bagaimana 更不 berpujana, 要说他发心去 namun 要这 tidak tahu 个 bagaimana 寺 cara 院， berdoa. 更不要说行持。什么叫行持？就是刚刚我们提到这个本论 Apa 有 itu 什么样的 praktek? 寺院，你愿意这样的去做， Yaitu 恒常的 kita 去 tahu 做， apa 无怨无 tekad 悔的去 dari 做，跟他一样的 Adinata 广度众 dan 生。 kita 所以师 lakukan 尊才讲， tekad yang sama 真 dengan 正要学 Adinata. 护法，你要产生力量， Ketika 你这 Anda 四项都 ingin 要做。 所以我印象中，我看过一个电 ingin 影《阿 memiliki 凡达》， muncul daya 阿 atau 凡达 kekuatan 一 pada 幕是 saat 这个 sadhana Dharmapala 男 ini 主角到这 empat 个 kali 山上 ini 里 perlu 面， dilakukan 看 yaitu 到 ada 一个神 pujana, 兽，这个神 doa, 兽啊，它的这 kemudian 个背上、耳朵后面 niat 有长了 dan 两 praktik. 个毛茸茸的东西，而这个男主角跨到这个神兽身上啊，把那个头埋到他的后面的鬃毛当中，然后用手拿在这两个上面，然后他一握到这两个鞭子吧，全身就发光，然后这个人呐、他可以听得懂这个神兽的任何的心跳感受，而这个神兽仿佛也可以感受到这个男主角本身的任何的思考，甚至一呼一吸，这全部都知道。我那时候看这个电影的时候，就想到，这个就是密教的结盟。你要供养他，得到他的心，你就是要全心全意的去爱护他、支持他、理解他，然后产生互相的这个依存的关系。Bila Anda 而且 ingin 像刚刚讲 dapat 的三昧耶，你 mendapatkan 是 hati 主动的， Dharmapala, 愿意去 Anda 做的，而不 mengerti 是被 Dharmapala, 动的。所以我们看到下一页。 Anda secara inisiatif lakukan apa yang Dharmapala sukai. 就当你理解了这些东西之后，护法 Bila Anda 神 telah 自然而 mengerti 然 semua ini, 会依据他 maka 的三昧耶来守护我 Dharmapala 们。 akan 以下1到7 melindungi 这 Anda. 是这个护法神的责任， Ini adalah 护 tanggung jawab 持 dari 正法 Dharmapala 身者的生 yaitu 命，免除恶 menjaga 业、 nyawa 世 dari 俗 Dharma 毒子 Sadaka, 侵害、邪魔鬼 terhindar 祟 dari 侵害、 segala hal yang 督 buruk, 导、果位 menghindari, 增上 menghalau 护 dari 法、 segala 内证等 gangguan 等等 marah, 等，共成佛萨果位。 menuntun ke arah yang benar, dan lain-lainnya. 那么再进一步讲，
师尊提 Dalam 到，sadhana 既 cenfo 然这堂课是防护 terdapat 法嘛，师 tiga 尊讲 jenis 说真 perlindungan. 佛密教当中注重的3种防护法有哪3种？第一个 Ada 就是 tiga jenis 自 yaitu 身的 adalah 防护，perlindungan diri, 第二个就是坛城的 kemudian 防护，perlindungan 第 altar 三个就是 mandala, 住宅的防护。perlindungan rumah. 那么举例当然是很多啦，观音身 Nah, 坛城 contohnya 是从结 seperti 界 salah 九 tolak 字真言、balam 金 awal 刚 kita 盾、suara 地摩 pada 金 sadar 刚坛、大白伞盖、棉光法、金睛法、 Sima dapat 大悲 lapis, 咒水 nawa 法 aksara, perisai kala 等等等 cakra, 等，其 jentikan 实有太 wajra, 多太多的 citata 方 patra, 法 tidur 都 cahaya, 可以 sumur 拿来 emas, 做。 air 那 makarun 网络 dari 上的仪轨 dan 也 juga 非常多。 berbagai jenis 我 sadhana 只 perlindungan. 针对这几个举例当中，我讲解一个事情，就是大悲咒水法。很多人问说， Saya 大悲 akan 咒 bahas 水 mengenai 法的 makaruna 作 dari 用 air 是不是 makaruna 只在 darah 清 ini. 净？其实不是这样的。 Apakah 大 hanya 悲 untuk 咒 penyucian? 水的 Tidak 制 juga. 作，你要请观世音菩萨来加持 Pembuatan 这个咒水，它 air 产生力 makaruna 量以 dari 后， yaitu 左手 mengundang awal 三 kita 三印 suara memberkati 拿着 air, 这个咒水，右 air 手 ini 剑印，或者是用这 yaitu 个无 tangan 名 kiri 指 untuk 或 mudra 水 tiga 火风 gunung, 风的这个 kemudian 水指来洒这个 kemudian 手， dengan 手是要做以下观 jari 想。 pedang, 你观想这个洒 kemudian 出 pada 去的 saat 水变成白色的 memercikan 光， air 白 menggunakan 色 jari 的 manis 光洒 karena ini 出去 melambangkan 代表 air, 驱逐晦气， kemudian 这 memercikan 是洒 airnya, 净。接下来还有一 yaitu 个重点， kemudian 你 lalu 洒 melakukan 出去的 pembersihan. 这个光啊，它要变 Kemudian 成金 cahaya 刚 yang 杵， keluar 立在 berubah 你的 menjadi 房子或你的坛城的四周，这样就是 wajah 结界法。 dorje 所以 di 大悲 keempat 咒 sisi 水法 ruangan. 不 Ini 只 adalah 含 bentuk 有清 sima 净法， bandana 也包 dari 含了结界法。 air 它是 makaruna dari ini. 一 Jadi 体的， tidak air 而不是说我 makaruna 做了 dari 这个 tidak 大悲 hanya 咒 untuk 水只有一 penyucian 半， namun 不是 juga 这样 sebagai 的。 bentuk sima bandana 那 atau 么师尊 perlindungan. 本人他最重视的就是九字真言。我这边有 Kemudian 师 ada 尊早 Naw 期在 mantra 印度密宗 9 大师古 aksara 那 dari 个时 Pak 候 Acara 的 Nata. 这 Naw 个九字 aksara 真言的图片，哎，不晓得大家看不看得到啊？有这些照片。那么九字真言法的应用也是非常广 mantra 泛， Naw 它 aksara 可以 juga 对人啊，对物品啊，对你的房子， dapat 甚至对 terhadap 很大的范围，它都可以 rumah, 做的。最 barang 重要的还是 ataupun 你要懂得这个刑法的 wilayah 口 yang 诀 luas. 啊，咒语、 Namun Anda harus 手 mengerti 印、观 bagaimana 想，你 cara 要 melakukan 都要做到 tekniknya. 位，这个才可以。好，可以下一页，下一页。好，那么刚刚有讲到这个誓盟嘛，誓 Tadi 盟 kita 最重 membahas 要是， mengenai 我希望大 sumpah, 家看看当初师尊跟他的根本护法 sumpah 大 ikatan. 威德金刚结盟约的时候，师尊是怎么念的？师尊是这样讲：你以我为生，我如果成佛，你就成佛；你以我为形，我东走西走，汝东走西走。意思就 Yaitu 是我 ketika 们 Maha 是 Guru 随时在一起的。 menjadikan 我 Yamantaka 吃什么 sebagai mulai 你 dari 就吃什 mapalanya. 么，请你 Di 保 sini 护 yaitu 我， ketika 护 saya 佑 menjadi 我， Buddha, Anda 跟 juga 随 mencapai 我，一切误会不 Buddhaan. 着，双 Segala 双飞升，共度净土。 perjalanan 我希 aktivitas 望大 saya 家把这 juga 一段 bersama 话 dengan Dharma 抄 Pala. 下来、记下来。如果你还没有跟护法结盟的，请跟着师尊这一句话来作为护法结盟的誓愿文。啊，如果你已 Anda boleh 经 jadikan 你有跟护法结 kalimat 盟 ini 了，也记得 sebagai 你常常要念这一句 kalimat 来提醒自己。 mengikat sumpah Anda dengan 所以 Dharma 师尊 Pala. 讲了，当你结盟之后，这个三昧耶就成立了。三昧耶成立之后， Ketika sudah 你就 terbentuknya 会得 sumpah 到 samai 本 ini, 尊的护法的力量。下一页， maka Anda mendapatkan kekuatan dari Dharma Pala. 师尊有讲到三昧耶的重要是根本上 Yang 是 terpenting 传承加 adalah 持力不断，本尊与行者永 kekuatan 远 adistana 合而 dari 为 Mula 一。 Guru 第三 tidak 个 putus, 护法引 kemudian 领随 Mula 行 Dinata 扶持 menyatu 一 dengan 切 Anda, 事业成就。 kemudian 下一 Mula 页， Dharma Pala sebagai mula aktivitas yang 师尊讲到， menyempurnakan 你因 segala 为有了这 aktivitas 些， Anda. 所以法术灵验，我们今天在谈 Sehingga 防护法嘛， segala 要灵验是因为来自 teknik 三昧耶 ritual 的守护， dapat 所以它能够有 efektif. 种种的妙用，是因为根本的原因 Sehingga 是因为师尊 bagaimana 守护了清净的三昧耶。所以师尊最后讲，我能够有真正这些成就果位，应该是 sehingga saya 不 dapat 破 mencapai 三 segala 昧耶 keberhasilan 三 ini, 字。 yaitu 下一 dikarenakan 页。 saya tidak melanggar sumpah samaya. Ini yang 那么 terpenting. 这一个是这个记，我第一次 Di 看 sini 到是在 ada 香华雷藏寺他们的同修法 kata 本，所以我 perlindungan 很感 Dharma 谢 Pala. 啊香华雷藏寺他们的法本，让我对这个记产生了非常重要的这个印象。所以之后法华堂自己制作法本的时候，我们把这个记啊放在每个法本的最后，
然后有空修法的时候就念。我们把这个法本带到美国去请诗人签名跟过目的时候，诗人看到这个记的时候讲了一句话，他说：“你们竟然也知道这个记，而且也把它放下来，很好，表示师尊是重视的。那么，请大家把这个 PPT 这一页截图Silakan放 Anda 到你最重要的笔记本当中。” screenshot 为什么要这样 ini 讲？ adalah 除 salah 了 satu 他的 gata 护 penting 法 yaitu 护 gata 持记以 perlindungan 外，dari Dharma 他 Pala. 跟你讲了，在 Di 这个记 sini 当中跟你讲了，你修 di 行的时 sini 候会遇到的 banyak 种 tertulis 种 yang 障 itu 碍。 ketika 我 Anda 举一个例子， melakukan 譬如 perjalanan 说 bawana 第 Anda 四 dapat 句小乘生死，认 menemui 真人小救大利。 segala banyak 这 rintangan. 个障碍是人平常你不会意识到的，你不会觉得这是一个障碍。当你小有成就的时候，依照人的习性，可能他就觉得自己伟大 Sebagai 了， contoh, 他自己 ketika 就 Anda 讲 sudah 话就 mencapai 大声。我 keberhasilan 们讲 kecil 说 pun, 屁股翘 Anda 起来， akan 这个台 mencapai 湾的谚语 keangkuhan. 叫做这个叫什么卡称五红哦，是这样讲的吗？尾椎翘起来，也就是说你其实你还不成火候，可是你已经觉得你自己了不起了。这个时候通常障碍就随之来了。所以 Itu 请护 setelah 法 bila 守 Anda 护，愿 dari 称人 keberhasilan 小 kecil, 救 Anda 大利的 pun 意思就是说，希望在我们以 Anda 入世法 dengan 方面来讲，我的事 memohon 业还没 Dharma 有真 Pala, 正得到成就， yaitu 或者是做 dikarenakan 种种的东 saya 西 belum 没 mencapai 有得到真 keberhasilan. 正的火候的时候，请你加持我， Namun 能 mohon 够 Dharma 在 Pala 这个 untuk 过 memberikan 渡期 adistana 当中安安稳稳 selama 的， perjalanan 令到我 spiritual 真 bawah 正有 ini. 能力，帮助我更有能力走到更高的境界去。这样的观念，一般人 Membantu 是不 saya 一定会有的。 untuk berjalan 所以这个也是很 mencapai 重要。 tingkat keberhasilan lebih 接下 tinggi. 来当中有提到所谓的昏沉，所谓的中阴，还有死 Kemudian 魔、 ada 受 namanya 障、 Hunchen, 贫乏，他都 Songin, 告诉你， Simo, 其实你反观自己 Mara 的这 kematian, 个修行 Bardo, 过程跟生命历程，你会发现，其实很多的时候，我们都是需要，也应该进一步来祈请护法守护的。而 di sini kita 他 perlu 应该 sadari 守 bahwa 护你， kita perlu 反正什 memohon 么什么什么 perlindungan 利， dari 就 Dharma 是你应 Pala 该学习的地方。所以这 dalam 个记其实 selama 也是 dalam 对我们 kehidupan 修 kita 行很 ini, 大的提醒。不只 terutama 是这 dalam 个 selama 很 kita 单纯这样 melakukan 求护法的 bawana. 守护，仅此而已，不只是这样的。那么这个护 Tidak 法 hanya 护持记的 demikian. 下一页有这几个记：光明 Di 赤 sini 然 ada 主护 beberapa 法， kata yaitu 现 光明 诸 自然 供 疏 养 护 变 法, 圣供， 先诸供养 祈 变 请 圣 斋 供, 藏悉消除，诸 yang 天之 berarti 前期守护， 忏悔 Dharma 切 Pala yang 定 terdalamnya 法 Allah 守护 mempersembahkan 洗 segala 涤 puja dan 成就。 menjadi sadana 上 yang 面 unggul, 这个 memohon 记 agar 是 segala 来自 bencana 于 dapat 根本上 tersingkir 是 di hadapan para 这一 dinatan 册 dan 这一 memohon 本叫做回 perlindungan, 首西 bertobat 城 atas 烟 segala 女 hal yang 第 tidak 54 sesuai 篇 Dharma, 山 melindungi 庄岁月 hingga 长第 mencapai 12， Siddhi. 是师尊写的。他把他在师尊曾经住过彩虹山庄一段时间嘛，那时候他每天早上起床礼拜金刚明王殿，他就以金刚铃跟鼓来摇来祈请这个诸尊。所以这边跟大家补充，摇动金刚铃跟摇动人皮鼓有什么作用？第一个 Apa makna dari kita 有赞 menggerakkan 叹 Dhammarut 尊重的 dan 作用，是 dan 一个 Wajrakanta 是一个称赞。 memiliki makna 第 yaitu 二个就 memuji 是 para 祈请 adinata. 诸 Kedua 尊 adalah 下降， 所以摇 pengundangan 动有这 adinata, 两个作用。所以是摇动 yaitu 的时候， memuji dan 他 mengundang. 请诸尊下降了，然后他献供，然后再念记。下一页，注意哦，刚刚那个纪念完，世尊的原文是这样：Om Beja Samaya Sudaya。请问这个是什么咒？这个就是三昧耶咒，这是我们刚刚前面提到的三昧耶的 Kemudian Om 师 Beja 门。 Samaya 所以这 Sudaya 个 ini 地 adalah 方 mantra 千万 Samaya. 不要忽略了，也请大家把这一篇截图放到你最重要的笔记本当中。当你每一天看到这个的时候，你就 Setiap 知道 kali 我要得到三根本的护持，我需要念诵这个记，念诵这个咒，也提醒自己要 yaitu 谨 bila 守 Anda 三 ingin 昧耶， mendapatkan 是这样的。然后后面是有提 adistana 到， dari 他 Trimula, 干嘛 Anda 要闭 baca 关 gata 呢？ ini 是 dan 他 mantra 随 ini. 身请了一尊这个小的大卫的金刚，然后请大卫的金刚随身。所以如果有 Di 跟 sini 我 ada 出国弘法过的，或者是跟我旅行过的同门就知道，我这个 dari 随身的 cerita 行 Mahaguru 李 ketika 里面 Mahaguru melakukan 除了这个 penyepian. 师尊的照片以外，我一定会有我本尊的照片，还有我的护法的这个小的大拇指大的，还有这个手掌大的叉叉。我每一次出外修法，
的时候，我就是把这个三根本的像放出来，放在自己的这个旅店的前面。这个就是你记得三昧耶的重点。你对他们有心，你把他们记着，就是这样子。所以我也是向师尊学的。你出外旅行，你就请那 Itu 个 ketika Anda 请这个小的 berpergian, 金色。所 Anda 以其实师尊也传过 membawa 嘛，好像这 seperti 个 lubang 摩 altar 尼金 kecil, 天呐、这个爱染 yaitu 大 Anda 法， selalu 像 teringat 四面 dengan 通行 Trimula 魔的法 Anda. 一样的，你都必须要随身带着他们的这个小的，这个叫做什么象征物？其实这个是象征物，请他们随身护持你的意思。所以护牌的作用也在这里。下一页，OK。那么进一步提到，除了刚刚这个防 Kemudian 护的7种方法，其实诗人在讲解 selain 7 bentuk 大圆 sarana 满法的 perlindungan, 时候，有讲 kemudian 到 ada 几个我认为非常重要的 pada 守 saat 护的 Magor 做法。 membawakan sarana 第一 mahapurna 个就 yaitu 是所 adalah 谓的披甲护身，这个大家都 teknik 知道。 cakra 第二 perlindungan. 个 Yang 什么 pertama 叫主 Simawa 尊 dan Diri 种子之变？ adalah 我们看 kemudian 下一页，这个有很进一步的 transformasi 讲。OK，bijaksana 好， adinata, 主尊的种子制变化，诗人有 yaitu 曾经在密宗到此地广论的时候提过， Mahaguru 每一个 pernah 人都 membahas 要记得 tiap 你 orang 自己的本尊的 masih 种子 tahu 制。我举例 Anda 来 harus 讲， 假 mengetahui 设你的 bijaksana 本尊 dari 是阿弥 Emola 陀佛， Adinata Anda 你 sendiri. 就必须常常观想你自 Seperti 己变 contoh 成 Adimitaba, 红色的谢字，或者是 Anda 红色的 visualisasikan Anda 七， menjadi 你自己观想成 shade 这个种子字。 bijaksana 万一 shade 你 berwarna 临 merah. 终的时候，你这个种子字飞到虚空中，跟主尊的种子字融在一起，你就可以往生净土。这个是临终时 Seperti 候的 pada 作用。 saat 而平常时 jelang 候的 wafat 作 Anda 用，诗 berubah 人有 menjadi 讲 shade 到， dan kemudian menyatu 当你 dengan 自观本尊的种 bijaksana 子字以 Adinata 后， maka Anda dapat 这个 terlahir 种 di 子字 Sukawati 化 Loka. 为月轮，白色的月轮，然后它再分3个阶段 Kemudian 融入到你的身体当中，这个也是一种 Anda 排 berubah 除 menjadi 障碍的 bijaksana, 方法。 kemudian 然后最 Adinata 重要的是最 menjadi 后面有一个叫做持 cakra chandra 本 warna 尊 putih. 咒，或者是百之明咒。下一页， Menyatu dengan Anda, kemudian segala yang hitam, 这 hawa 边有 gelap 提 keluar, 到了 kemudian baca 双 mantra 轴 Adinata 五 atau 轮加护 Sataksara. 法，就是我们有 Kemudian 5个脉轮，你在每一个脉轮 panca 当 cakra 中 panca 安 dan 置着 Buddha. 方佛，然后你再把自己变成一个金刚杵， Seperti 然后在 gambar 坛子之 putih 间 Buddha 画为虚空， Vairocana, 这个也是一个防护 merah 法。 Buddha Amitabha, 下一页， biru Buddha Aksobhya, dan 这个也 lain-lainnya. 是金刚杵的变化法， Kemudian 最后都有诵 transformasi 百字明咒。所以要跟大家讲 transformasi 是 Wajra Dorje. 密教里面的诵先观想后持咒的重点是什么？你观想清楚出来之后的持 Anda 咒， setelah visualisasi 就 dengan 是 jelas 为了来 baru 兼 baca 顾 mantra 你前面 itu 的 adalah 观 untuk 想，也是为了来 mengukuhkan 加持你前面 visualisasi 的 Anda 观 yang di 想。 depan 所以先 dan 观想 juga 后持 memberkati 咒是这样 visualisasi 来 Anda 的， di depan. 后面要持本尊咒或百字明咒无数来加 Inilah 强你前面 sehingga 的这 inilah 个 makna 观想。 mengapa 下一 kita 页， visualisasi terlebih dahulu baru membaca 这个 mantra. 七佛灭罪 Kemudian 防护法是比较特别，你要 perlindungan 观想 mantra 你 Sapta 左手 Tathagata. Anda 是太阳， visualisasikan 右 tangan 手是 kiri 月亮， sebagai matahari, 然后两 tangan 个 kanan 掌 adalah 合起 bulan, 来之后， kemudian 日月 nyatu 合 menjadi 并 satu. 变成一个 Matahari 青 dan 色 bulan 的 menjadi 红 satu. 字，其实青 Berubah 色 menjadi 就是蓝绿色、深蓝色， menjadi 变成一 biru 个红字， kehijauan, aksara 然后 hum 你 warna 印 biru 全身 kehijauan, 印5轮之后， kemudian 师尊有示范，你可以印 di 你的关节、膝盖、 kemudian 脚 ditekan 踝， pada 然后回 tubuh 前身 Anda. 善印之后，你念无数的 Kemudian 七佛灭罪真言，这个是 kembali 七佛 ke 灭罪的 relay 新 mudra, 年的防 kemudian 护 Anda 法。 japa mantra Sapta 对，下一 Tathagata. 页， Ini adalah bentuk metode perlindungan. 这个甲咒 Kemudian 可以跟我们第一项的披甲护身 baju 法 zirah. 做一个连结。男生你就观想你身上的衣服穿 Itu 了以 Anda 后，修 visualisasikan 了 tuh 披甲护 baju 身以 Anda. 后，你自己的衣服变 Setelah 成 Anda 像 melakukan 这个古 Simawa 代 Dana 武士 diri, 的 Anda 铠甲，有 visualisasikan 头盔 baju 啊， Anda 有 berubah 战 menjadi 甲， baju zirah, 有这 baju 个护 perlindungan. 甲啊，有种种的这个这个非常坚固的这个铠甲穿在身上。那么当时候是有同门问师尊啊，那如果我是穿裙子怎么办？师尊说你也可以观想女生的裙子上面布满了这个一根一根的针啊， Bila 人家不 cewek 能 Anda 进来， menggunakan rok, 碰到就 Anda 会受伤的，是吧？ visualisasikan 你不要是自己扎到就好，这个是对 di 外的一种 rok 防护。所 Anda 以意思就是什 muncul 么？这个 benda 东西都是 tajam. 我们可以自由观想 Ini 变化。 sebenarnya bentuk 这个甲咒 bentuk 可以 perlindungan. 跟这个我们第一项披甲护身法互相运用。还有一个法，我突然想到一个法，
这个诗人以前有讲，我 Kemudian 们 ada 穿 satu 衣服的时 sadana 候 lagi 有穿 yaitu 衣防护 ketika 法。就 mengenakan 假设这个前面这个 perlindungan baju 毛巾是我们的衣服啊，你要穿衣服之前，这个 sebelum mengenakan baju 握固印就是把这个大拇指按在你的食指的下方， jempol Anda 握拳， ditekan di 这个 bagian 金刚 bagian 握拳或叫做握固印，你放在你的这 bagian 个衣物 bawah jari 上。 manis sana, kemudian Anda 最 bentuk 早师尊 seperti 是传 kepalan, 念披甲护身咒，Om Bodhi Lanjali Om Bodhi Lanjali 念7遍， kemudian taruh di 观 baju 想 Anda, 金刚手菩萨 baca 放光。 mantra perlindungan 后 diri 来 7 师尊有 kali. 讲，你可以一样用握 Anda 固印 pun 放在衣服上， Anda 念你 juga 的 boleh 护法 visual, 咒7 Anda 遍、 boleh 20 lakukan 遍 metode 或者是 ini, 更多，没有 kemudian 关 japa 系。 mantra 你念到你感 mantra 觉如 Dharma 来 Pala 降 Anda. 服， Anda 然后它 japa 放 sampai 光， Anda 这个衣 merasa 服 Dharma 一样 Pala 变成一个 memberkati. 一件有光明的衣服，身 Kemudian 上布满了铠甲的衣服， visualisasi 在 baju 船 ini 上也 berubah 是可以的。 menjadi 而这个握固印 bercahaya. 呢，也 Kemudian 可以印你 Anda 的床的， kenakan dalam 印你的 baju 枕 Anda. 头、你的被子、 Anda 你的 pun 衣 boleh 柜， dapat tekan 甚至 di 你一切你想 eh, 要守护的东西 kasur 都是可 Anda, 以的。 bantal Anda, ataupun 那么 segala benda yang Anda jadikan sima bandana. 可以下一页。 Kemudian 所 yang 以我们要 ketujuh, 知道怎么活用本尊的种子字，你也必须知道你自己的上师的种子字、本尊的种子字、护法的种子字。所以 bijaksana 我 dari 在这个 Adinata. 上课前， Sehingga 我 Anda 还 mesti 打开那 tahu 个网页，就是后 bijaksana dari 明度母， Trimula 师尊 Anda. 传过后明度母法，这一尊的做法完全就强调在一个本尊的种子字， Seperti 就是 Hum 后 Swarana Dinitara. 后明度母的种子字就是 Sangat 后。 jelas yaitu 师 bijaksananya 尊有讲， Hum. 当你要做 Maka Guru 息斋的 mengatakan 时候，你就把这 ketika 个 Anda 后 melakukan 字 todak 变 bala, 成白色的， Anda visualisasikan 贴在， Hum 比 berubah 如 menjadi 说有 warna 人生 putih. 病了，你就把这个 Bila 后 ada 字 orang 观 sakit, 想贴满 Hum 这个病人， aksara Hum 他的病 ini 就会好。你要让一个本 memenuhi 来 sekujur 死 tubuh. 气沉沉的房子变成旺宅。我们有这个房屋兴旺福嘛？假设你没有办法求到福，你有后明度母的这个灌顶，你就修 Dengan 后 Hum 明度母 Swarana 法， Dinitara, 观想自己变成后明度母，把这个你 visualisasi 想 diri 要 sendiri 卖 menjadi 掉的房 Tara, 子好了，或者是你家宅本来不 kemudian 兴旺的， rumah 用黄色的 rumah 红字 Anda yang 贴 ingin 满你的 dijual, 家，这个就是旺宅法。 visualisasikan 你 acara 要 aksara 把你 Hum 自己的 berwarna 家 kuning 里做 memenuhi 结 segala 界， rumah. 你就是观想蓝色的 home 字贴在你 Bila 的这 untuk 个 perlindungan Anda 房子的四周、墙上、地下， visualisasikan aksara 变成 Hum 天罗地 berwarna 网也 biru 是可以的。 memenuhi 所以 ruangan, 种子 memenuhi 字在 seluruh 密教 rumah. 当 Ini 中， ada 它 sebagai 不 bentuk 是只是一个 perlindungan. 简单的符号而已， Sehingga ini 它是跟 adalah 宇宙 metode 之间互 fleksibel 相连接的。所以在 penggunaan 密教里 dari 面的这个防护 dari 法有一个 bijaksana 叫做 Adinata. 大陀罗尼护身法，是要把一整部陀罗尼用朱砂笔在你的身上写字。所以我不晓得大家，这个我跟我爸妈都知道。以前日本有一个很有名的电影叫做《阴阳师》，阴阳师曾 Seperti 经 ada salah 这个 satu di 安倍 film 晴明 di 啊，就是 Jepang 用大陀罗尼护身 yaitu 法， dengan 就是他在这个被魔 Mahadarani 附身的这 melindungi 个人 tubuh 身上， yaitu dengan 用红色的朱砂 dengan 挑一个天 menuliskan 时地利人和的日子 aksara 的 dari 时辰，在 menuliskan 他身 darani 上 di 写 sekujur 满了这 tubuh 个种子字， dengan 写 tinta 完之 susah. 后，印象中他那个种子字全部放出金色的光，那些魔本来要进到他身体的，全 Sehingga 部被 Mara 挡 pun 挡 tidak 住了。 dapat 所以种子字是很 dapat 重要的， masuk. 你一定要学 Sehingga 会做 bijaksana 起 itu sangat 你的 penting. 三根本的种 Anda 子字。 harus ingat bijaksana 可以 Anda, 下一页。 bijaksana dari Trimula Anda. 那么 Sehingga 这边顺便跟大 unsur 家讲， penting dari 我们 perlindungan adalah 人呐、有几 penyucian, 样很重 tidak 要的东 rusak, dan 西， juga kokoh. 就是你的生辰八字，你的精神象征物。譬如说，我们每次做生机的这个毛发、指甲、内衣物，跟大家善意提醒，这些东西啊，你平常时千万绝对不要轻易的交给别人，好像你去算命， Sehingga 你就 perlu 把这些 diingatkan 资料 seperti misalkan 毫无防备的 barang 给别人， sengsen 万一 patse 对方有 patse 害你的 Anda 心， ataupun 你就可能就中招了。所 bagian 以 yang 师 lebih 尊有 privasi 讲 dari 过，这些 tubuh 东 tubuh 西啊， seperti kuku 毛 ataupun 发、指 lainnya 甲、内 Anda 衣物、 jangan 头 sembarang 发， kasih ke 这 orang 都是 lain 象 karena 征你个人的， takutnya 甚至是你脚 dikarenakan 底下的泥土， hal-hal seperti ini tuh melambangkan 真的 Anda 要 diri 做法， Anda 它都可以把你的 sehingga 泥土拿去 kemungkinan 做 banyak 法，这 banyak 些 yang 东西都是 dapat 你要注意的，不可以随便给人的。所以我们 dapat 好像每次都 menjadikan 做生机， untuk 我们尽量 guna-guna 能自己拿去就拿去，或者你要交给信任的人帮你拿去，这个是跟大家讲的善意的提醒。
那么师尊有讲，这个防护法有3个 Seperti 重要 contoh 的 itu 要素，叫 barang 做 senci 清 ya. 净、不坏及坚固，就是它整 Sehingga 个法 Maha 的概 Guru 念。那么重 mengatakan 点就是先观想 poin 后 penting 实 dari 践。 sadana perlindungan adalah 有人问师 penyucian, 尊，这个 tidak 防护 rusak 法 dan 什么时候可以 kokoh. 做？师尊讲，你修 Kapan 法 saja 当 melakukan 中 sadana 加 perlindungan, 念也是 yaitu 可以，或者你要把 ketika 它 Anda 当 melakukan 成一个独立的法， sadana 譬如说像观音山盘整 ataupun 这样的防护法，我们就把它独立拿出来做，也是可以的。 sadana 下一页。 tolak bala, yaitu yang 那么在讲完了 sendiri 密教的防护法以外，回来跟大家讲，其 selain 实在 sadana 佛经里 perlindungan 面 tantrayana 这一本《佛说 di 观 dalam salah 三 satu 归五 sutra 戒 yaitu 在 Sutra 配 Mantra 无 Perlindungan 生咒 Diri 经里面就有讲， Abhisika 那你 Trisarana 皈依 Pancasila. 三宝以后，自然而然会 Setelah 有kita 36位 melakukan 上首来 Trisarana, 守护你。 menerima 如果 Trisarana, 你能 maka 在 akan ada 受 para 戒 dewa yang 受戒以 melindungi. 后守戒，你每持一戒就会有5位护 Apalagi 戒 bila 天 Anda 神 telah 随 menerima 身守护你。 Pancasila, 所以我们 setiap 常 satu 常讲 sila 皈依 ada 佛的好处， lima 有 dharma 善神 pala 守护 yang 你。 melindungi. 它不是乱讲的，是出自于佛经。那么据我所知 Ini 道，这 dikatakan oleh Buddha 36位 sendiri, 鬼神 Sutra 王 Buddha. 是4大天王的 Bila 麾 Anda 下 mampu 的大 bersarana, 将。 maka 这个是 akan 我 ada 所知 dewa 道 yang 的，所以我 melindungi. 们皈依是有好处的。你要皈依三宝，皈依真正的金刚上师。下一页。那么跟大家 Kemudian 讲重点，我们刚刚已经知道了，审 kesambet 判的对象有外面 tadi 的 kita 这个 tahu 四 mengenai 魔，还有鬼魔、夜魔、 sadana 心魔等， perlindungan 这些都属于 jenis-jenis 外面。 mara. 还有一种 Ini yang termasuk 是 ini adalah 冲犯，不一 dari 定是外 eksternal. 来，而是 Namun 你的 kesambet 起 belum 心 tentu 动念有 dari 错， berasal 造 dari 成 luar, 内在的五 namun 行 juga 变化 mungkin 也 dari 会造 dalam 成 diri 冲犯。 atau 这 internal 个不是 yaitu 我 yang 讲的， diakibatkan 是 oleh 师尊在 perubahan dari 下 lima 个会 elemen 当师 dalam 的时 diri. 候开示所 Ini 讲的。 yang 师 di 尊是这 Dharma 样讲的， disanakan oleh 因 Maha 为你 Guru 的念 sendiri. 头 Dikarenakan 引 pikiran Anda 发你的气动，你的气在身体 dapat 里面跑，本来 mempengaruhi 五行 segala 的 pergerakan 气， dalam 你 tubuh, 体内有上 terutama 行气、 lima 下 elemen 行 dalam 气、 tubuh. 偏行气、伙伴气、命气。除了命气不动以外的气，都是有它自然而然会律动的方向。然而因为你的念头不正不对， Dikarenakan 这些气乱 pikiran 跑， Anda yang 就 tidak 造 benar, 成你内在的 maka 冲犯。 segala 这个是师尊讲的，所以要怎 peredaran dalam 么 tubuh 防范，怎么去除？ menjadi 要修 kacau 忏 sehingga 悔， dapat kesampet. 或者你 Apa yang 修 dapat 这 dilakukan 个 Anda 甘 sadana 露守 bertobat 法，或者你修 ataupun 这个 sadana 白 air 花木易 amerta. 法，这些都可以的，是属于内在的。你把你的内在调整完之后，你再来守护你的外在，这个也是一个方法。在下一页。 Ini adalah bentuk perlindungan. 所以我记得是那个除魔法跟那个遮止灾厄的方法的最后的文章是讲，我们行者最重要还是要回归到一念不起，天心寂寂， Yang terpenting 无为 adalah 法，清 tidak 净 adanya 法 muncul 为第一。 pikiran. 如此，你跟本尊、 Sadana 诸尊 pemurnian 融 adalah 合 nomor 在一起， nomor 你才能 satu, 够真正的对 yaitu 抗， ketika 甚至 Anda 连对抗也不用 telah 来处 menyatu 事 dengan 在这 aparat 个娑 nyata, 婆世界当 Anda 中。 pun dapat 今天大概跟大 melawan 家 segala 讲 hal 到 yang 这里， tidak 那么 baik 我们 di 下一堂课 dunia 讲那个 sahaloka. 辨别邪 Baik, 魔，这是一 saya 个 bahas 更 sampai 深 sini. 入的课题，我们下一次 Pada pertemuan 再 selanjutnya 见。 kita akan membahas 谢谢大 bagaimana 家。 cara membedakan mara sesat. 感 Terima 恩 kasih 莲 semuanya. 英上师 Amitofo. 精彩的授 Terima 课。 kasih acara 接 Lin 下来 Yi. 是我们释疑解惑的时间，麻 Selanjutnya 烦 adalah 帮我 sesi 们 tanya jawab. 把问题贴上来。 Selanjutnya adalah sesi tanya jawab. 好的， Pertanyaan 第一个问 pertama, 题，阿弥陀佛。我们都知道防护的重要 kita 性， tahu 请问 pentingnya 上 dari 师， perlindungan, 一 namun 个 mohon 行 tanya 者如 Sangse, 何知道自己 bagaimana 是 kita 否 tahu 被 apakah 人 kita 诅 terkena 咒 guna-guna, 或 santet 犯 ataupun 冲煞， kesambet 或是自己业劫的显现？ ataupun 行者可以 berbuahnya karma. 如 Kemudian 何 pertanyaan 正 kedua, 确的防 bagaimana 以 cara 上 kita 的 melakukan 现象？ perlindungan dari hal yang di atas? 那第三个问题是自己修 Pertanyaan 行 ketiga 的 adalah 根本本尊和劫魔 sada- 防护的本尊区别。 apa 恭请上 perbedaan 师。 dari 好的，谢谢你 sadana 的回 muladinata 讲， dan 谢谢大 sadana 师姐，阿 karman, 弥陀佛。好，你这个问题刚好 sadana 师 adinata 尊 karman. 在你问我答已经回答过了。那照师尊的回答是说， Dari 你 yang 不 dikatakan 需 oleh 要 Maha 去 Guru, 区分你是否是业障显现，或者是 Anda 被 tidak perlu 诅咒， membedakan 或者 apakah 是 ini 冲煞。 berbuahnya karma 反 ataupun 正 santet 不论 guna-guna. 你是怎 Yang 么样的 terpenting 因缘， adalah 你产生了什么 bagaimana 障 itu, 碍，你还是一 apa 样 yang 要 terjadi 修 pada Anda 忏悔 perlu 法、 lakukan, 息灾 Anda 法、防 perlu 护法来 tekuni 对治。 sadana
pertobatan, sadhana tolak bala, sadhana 那你最 perlindungan. 后根本溯源，你还是要做一样的方法来把它 Dikarenakan 解 pada 决掉。 akhirnya 所以这是根本 Anda 的 perlu 这个 melakukan 对治的 hal-hal 方法。 sadhana-sadhana 所以 ini. 如何正确的防护以上，刚刚课堂中讲到的，只要你觉得你得心应手的， Bagaimana 你知 cara 道那些 melakukan 理 sadhana 论， perlindungan? 你熟悉的，你就可 Tadi 以 sudah 做， kita bahas 做的 yaitu 产生有效 bila 的，你就 Anda 继续做。第三个问题， Anda lakukan 自 sadhana 己修行 metode-metode 跟着本 perlindungan. 尊和结盟防护的本尊 Bila 区 Anda 别。 efektif, Anda terus lakukan. 我不是很理解你的 Bagaimana 问题，但是我以 membedakan 我自己的揣测好了， sadhana 是这 mula 样的。 adinata Anda 例如 dengan 说，师 sadhana 父有 adinata 讲过这 karman? 个，好像如果我们以 Apakah 阿弥陀 berbeda? 佛为本尊好了，阿弥 Seperti 陀佛 contoh 有 kita 属于阿弥陀佛自己的 mula 防护 adinata 法， kita adalah 像 Amitabha. 是 Buddha 你 Amitabha 的坛 memiliki 城中 sadhana 央有 perlindungan 阿弥 sendiri. 陀佛，你在 Di, 修 di 法过 altar 程中，你 mandala Anda 修 ada Buddha 阿弥陀 Amitabha. 佛防护法，它的手 Anda 印是这 laku, 样子，两个奇刻印对外合起来，这个就是阿弥陀佛防护法的手印。 ada, 咒语 inilah 是 metode Om perlindungan Buddha Amidewa Amitabha. Hom Ban Om Amidewa Hom Ban， 你就念7次或21次，观想阿弥陀佛的喉轮放红光，把自己的坛城罩住。 Visualisasikan 这个就是依照你自己修行的本尊 Buddha Amitabha 不一 memancarkan 样去 cahaya 做的 merah 不同的 dalam 变化法。但然而 dari tenggorokan. 你有时 Tiap 候你不一 adinata 定以你本尊 memiliki transformasi 的方 masing-masing 法去 dalam 做， metode 像以 perlindungan. 你的护法，像你的护法是不动明王，那你就做9字真言；你的护法是大白伞盖， Seperti 你就做 bila 大白伞 Dharma 盖。 Pala 所 Anda 以回归来讲， Acalanata 因为我们 adalah 刚刚 baca 第一 mantra 第二 Nawaksara, 个回 Sitata 答是 Patra 一 Anda 样， sadar 你跟 tekuni 你自己 sadhana 觉得你 Sitata 跟哪一个 Patra. 法有缘，你修到有力 Anda 量产生 tekuni 起来， sadhana 你是会 yang 知道的， memiliki 你就 nidana dengan 持 Anda, 续 yang 修那 memiliki 个法， jodoh dengan 这个 Anda. 就是区别。 Anda tekuni 所以你 sadhana 不需 itu. 要每一个法都做，你只要挑你熟悉的法来做就好。 Sehingga 这 setiap 样， setiap metode tidak perlu Anda lakukan, namun Anda pilih yang dirasa cocok dengan 谢 Anda. 谢上师为我们解答。 Kemudian 接下来 mohon kepada Sang 众 Su 师 untuk 兄问， mengajarkan 能否请上师为我 Sima 们 Bandana 示 4 范 lapis. 如何修4重结界法？谢谢上师。好，4重结界法的 Sima 第一 Bandana 个 4 lapis seperti yang 金刚 lihat 锁 dari 印， Sang Su, yaitu 但我先强 mudra 调，这个法还是要请师尊灌顶。如果没有灌顶的，还是 不要随 metode 便 ini 学。 perlu 灌顶 abhiseka 过 dari 了， Maha 同 Guru 样 dulu 可以 yang perlu. 学。这个第一个步骤 Bagi 是 yang sudah 金 menerima 刚决 abhiseka, 印， yaitu mudra 观想 Wajrakila. 4道金刚诀。所谓 Terdapat 金刚诀 4 跟金刚 Wajrakila 杵的 di 4差别 sisi. 是，金刚杵上面是五 Cingkang 谷或 Chu atau 九谷， Wajra Dorje 金刚 itu 诀是 terdapat 上面五 5 谷半 sula. 截的五谷，中间有它的身体，下面是尖形的，这个叫 Namun 做金刚 Wajrakila 诀。 di 这 bawahnya 只是 terdapat 我 yang 们观想 tajam. 普巴金刚诀或十轮金刚诀等等为主。4根金刚诀下降，立在你房屋的4个角落，或者是东南西北，而且它是非常 Visualisasikan 坚 di 固 keempat 的， sisi ataupun 非常庄 4 严 arah 的， mata angin. 插在你的房屋的4 Wajrakila 角， di 4 然 sisi. 后把这个金刚 Kemudian 诀摊开，这 kemudian 个是金 dibuka 刚火， mudra Wajrakila 金刚诀的 menjadi 顶上 Jala 有金刚 Wajra. 网， Jala 网 Wajra 网子下降盖在金刚诀上， yang turun 然后翻起来，前面有 kemudian 金刚 dibalik 墙， yaitu 右边 mudra 有金刚 yaitu 墙，后 tembok 面有金 Wajra 刚墙， menjadi tembok Wajra. 左面有金刚墙，接下来 Depan 是 belakang 这个 kanan kiri 点火， berbagai tembok Wajra. 用右手的 Kemudian 食 menyalakan 指 api 点左手的这个掌 dengan 心，然 jari 后吹 telunjuk 一口 kanan 气，这个是点这个金刚内院的火， menyalakan api. 左手的 Kemudian 食 ha 指点右手的手指 keluarkan 吹一 hawa 下，这个是点金刚外院的火，就是双重金刚火。 yaitu 你燃起来之 menyalakan 后， api. 结这个大鹏鸟印， Kemudian 其实也是 untuk 金 mudra 刚火 Garuda 的 ini 印， mudra 然后 api, 你挥 mudra 动 Wajra 你的 api. 双掌， Kemudian 然后念 gerak-gerakan Om Amida Hom Ban， 这个是甘露 baca 鸟咒。 mantra 那么曾经师 Amarta 尊有讲 Widya 过， Raja. 所谓的金刚火戒咒，也就是梵天咒 Om Beja Brahma Soha， 也可以用来加持这个金刚火。那么简单来讲是这样，那更细节的观修，请去参看师尊的文集，是这样。 Untuk lebih jelas silakan boleh 感 lihat 恩上师 buku 的解 Maha 答。 Guru bagian 接下来 penjelasannya. 莲花少敏师姐问的， Kemudian 请上 pertanyaan 师 yaitu 讲解什么 bagaimana 是金刚颈，如何运 apa 用呢？ itu 谢谢上师。
sadhana 这些 itu 前提 metode 就是 sumur 你必 emas. 须要有得到冠 Yang 军 terpenting 才来做。我 adalah 现 Anda 在只 harus 是 menerima ABCK 简 dulu. 简单的 Di 介绍。 sini saya 那 hanya 金井法是 memperkenalkan 属于这个 metode 道 sumur 法， emas 那么你必 adalah 须 metode 是 Taoisme. 最 Anda 好是 mesti 你有本尊相应，你才来用这个法。 Anda telah 那么它的做 berkontak 法是 yoga 这样， dengan 右 Adinata, 手 Anda baru 金 lakukan 刚 metode ini. 指金 Kemudian 刚建议，左手嘞 dengan tangan 扳起 kanan 这个 membentuk 握 mudra 骨印， pedang. 放在左边的腰际。那么是这样， Kemudian 你画在虚空中画一个井， di angkasa Anda 一画成江， tebas sambil 二 baca 画 mantra 一 成 化 河， 成江，二化成 三 河， 画四 三 画 化四 成 化 金井， 成金 然后 经。 念 Ini adalah mantranya. 持指 指 非凡 天 指，这个指啊 指 不是一般的指头，持指非 直 凡 指 指， 非凡 乃 者， 是庐 也 山 都 秀 乃 才指，点三 鲁 昧 山 法 秀 指 才 天 子， 天清， 指天 指 天 地地 经， 明， 指地地 指 理， 人长 指 生， 人长 指 生， 鬼灭 指 亡， 鬼灭 指 亡。 中间 Ini 的这个 指 点， 中间， 指病消亡。 指 所 病 以 消 这个 亡. Ini 法 adalah 之前 mantra 讲过，你 dari 可以拿 metode 来治 sumur 病， emas ini. 也可以拿来驱 Ini 魔，也 dapat 可以 digunakan 在道 untuk 教里 menaklukkan 面做 mara, 清净法是当然。 menyingkirkan penyakit. 魑魅魍魉 Ini 锁 adalah 住的这个 metode 说 dalam 法，这个 Taoisme. 这个有秘密，我不能跟大家讲。但是基本的运用就是治病 Ini 除 adalah 魔， penggunaan 是这样。 secara dasarnya yaitu menaklukkan mara 谢 dan 谢 juga 上师 menyingkirkan 的解 penyakit. 答。接下来，请问 Kemudian 上师，如果我们知道本身的根本护法是出世间护法，也是上师刚才说的祈祷结盟记吗？是的，是的。 itu bila kita 好 tahu 的， bahwa 谢谢上师。 mula pala kita adalah mula pala Lokutara, apakah kita perlu membaca di kata tadi? 接 Perlu. 下来是 Kata 招财 sumpah 师 samai 兄 tadi. 问的。大悲咒 Kemudian 水 pertanyaan 的 selanjutnya 制 adalah 作法一般以 pe- 岁字加持，以 pengguna 千 itu 手观 pembuatan 音 Arma 或观 Karuna 世 dari 音 ini 菩 itu 萨为 dengan 主尊。请 bijaksana 问是 Syekh 否能以 dengan 金刚 Adinata 萨埵 Avalokitara 控制 suara 加持或 seribu 其 tangan. 他诸 Apakah 尊 boleh menggunakan 种 Wajra 子加 Satwa 持为 dengan 大悲咒水，用于结 Sarahum 界呢？ ataupun Adinata lainnya 好， untuk 谢 membentuk 谢 untuk 这个 membuat 漂 air 亮的 Makaruna 他 dari 的提问也很 ini? 好，很多人也问过，是可以的。举一个例子，譬 Itu 如说 boleh 师尊有一 saja. 篇文章写，它的 Seperti 篇名叫 Mahaguru 做 pernah 瑶 dalam 池金母 satu 咒水，就是你在坛 satu 城前 artikel yaitu 用一 air 个阴 Mahadewi 阳水， Yotsu 什么叫阴阳水？ dengan air yin yang 一 sui, 个锅的 air 水 yin yang 跟一 yaitu 个 air panas yang 生 dicampur 水 dengan air 把 dingin 它混在一起，做成一杯水，一半冷一 dengan 半 air 热 yang 的水， dingin, 然后你用 air 干 yang 净的 setengah 杯子 panas 装 setengah 后， matang. 在香炉前 Kemudian 点燃过的 di, 香 de- 炉前绕 di 三下， depan 表示庆祝这个杯这 hyolo 盆咒水，然后你放在你 dibersihkan, 的坛城前修法。瑶池金 taruh 母 di 咒 depan 水的 altar, 做 kemudian 法 Anda 是 sadhana 以瑶池金母为主尊，你观修瑶池金 seperti 母， air Mahadewi 你做供 Yotsu. 养，你请 Anda 他下 Anda 降， sadhanakan 接他 Mahadewi 的手印，念 Yotsu, 他的咒108遍， baca 或者是 mantra, 更多， visualisasi, 最后观想瑶池金母加持 kemudian 这个咒水， visualisasikan 甚至 Mahadewi 整 Yotsu 尊进到这个 memberkati 咒 air 水 ini. 里面，就变成这 Ataupun 个主尊 visualisasi 的 seluruh Adina 某某 ataupun 水， Adinata 你就 masuk 可 ke 以把 dalam 它 air 拿 ini. 来，好像你喝，你也可以洒，所以以 Kemudian 此类 sehingga 推， kemudian 任 air 何 ini 主 dapat 尊 Anda minum 当然 ataupun 都 Anda 可以加持 gunakan 水， untuk 这个 pembersihan. 是可以变化运用的，没有问题。谢谢上师的解答。接下来，剑吉师兄，请问上师，不知道自己的本尊护法，拿师尊的照片当本尊护法也可以吗？那第二个问题是，如果衣物不随意给人，那衣物旧了要如何处理呢？ 谢谢上师。真密教里面，既然是师尊有讲到，我们有 Nah ini loh, bila 三 kita 根 tidak 本 tahu mula 根本 dinata 上师、根 dan 本本尊跟无 mula 我法， pala kita, 理 boleh 论 apakah 上 boleh 它是有 menggunakan 区别的。 menjadikan 就 mula 是 guru 你不 kita 知道自己 sebagai 的本尊护法， mula 好像 pala 是 dan 说 mula dinata 你 ini. 还在修加行法，修上师相应法， Seperti 我们 bila 就 Anda 把这 masih 个金 sadhana 刚 guru 手菩萨 yoga, 当成本尊， sadhana 你自己的 Wajra 上师他 Catur 跟不上 Praga, 师没有 maka 办 Anda 法，你的护 jadikan 法，你就可以观想这个金刚手菩萨来为你 mula 做手， dinata Anda 或者是 dengan 为 Wajra 其他人都 Satwa, 可以的。其实还是要 kemudian 做区别。那么进一步，当然 mula 你就 pala 可以 Anda 把你自己 adalah 的照 Wajra 片， Pani Bodhisattva. 还有你的资 Sebenarnya 料， masih perlu 写 dibedakan 在 trimula 这 ini 个信当 masing-masing. 中，寄到中委会去请教师尊，那么师尊就 Anda 会给你回 ataupun 信， Anda boleh 那你的 tanyakan 这 kepada Maha 个 Guru. 本尊护法是谁。
这个 mengenai 是 mula 实实 pala 在在 dan 的时候， mula 你 dina 有这些 tanah. 方便法的，我们要珍惜。第二个，衣物不随意给人。当 Kemudian 然 yang 了，kedua 就是 adalah 不 baju 要随 tidak boleh 便给 disebarkan 坏 kepada 人 orang. 嘛。但是 Tentu 你衣服 saja, 旧了，那你楼下 namun 的 bila 这个 baju 外 Anda 面 sudah 的 sudah 街 kusam, 道 sudah 就有 lama, 衣物回收箱啊，你又不是一个坏人，等在那边去接你的旧衣服，不会吧？你就把它包一 itu 包，把它清净一下，然 ya 后 Anda tinggal bungkus 送到这 saja, 个 Anda 旧衣回收 bersihkan, 箱就好。我刚 Anda 刚讲的那个是 sucikan, 不要 kemudian 把你的这 Anda 些东 baru 西给 baru 想要害你 daur 的人。 ulang. 当然，我们也不会随便给人家衣 Namun 服， yang tadi saya 这 maksud 是一般的 adalah 逻辑 Anda 而已。 jangan sembarangan berikan barang privasi Anda 好 kepada 的，谢 orang yang 谢上 jahat. 师。 Itu yang maksud saya. 请问接下来，请问上师， Kemudian pertanyaan 房 selanjutnya 屋 adalah 主尊种子字的变化，本尊 transformasi 化为 saat 白色 transformasi 月 Adinata. 轮，分三 Adinata 次融 berubah 化进 menjadi 身体，可以请上师再说 bulan 明吗？ putih 谢谢上 dibagi 师。 menjadi 3 就是这样子。 cara 3 你光 tahap. 想 Kalau 我们举 dijelaskan 例， jelas 好，刚刚 lebih 讲 jelas 的是金母， seperti 要 contoh 清理 Mahadewa 最原 Yotsu. 本的种子是白色的 home 字， 你现在 Bijaksananya 光 adalah 想 home 虚空中有 putih. 一个白色 Anda 的 home 字， visualisasikan 在 aksara 一个 home 月 warna 轮 putih 里 di 面， angkasa 它 di 旋 tengah 转之后， di 顺时 tengah 针旋 cakra 转 bulan 后，化为瑶池金 berputar 母在月轮中， berubah menjadi 然 Mahadewi 后 Yotsu. 再变成一个圆满的白 Kemudian 色的月轮，就是整个 berubah 月轮 menjadi 里面全部都是白色的 cakra 感应。 bulan yang warna 那么它 putih. 分成3等份，我们不是会切披萨吗？披萨不是有一个分法是切一个宾式的形吗？你就把它切成这样， Yaitu 分3 bagi 次。 menjadi 3. 第一次 Bagi 其中的 menjadi 那一片融入到你的顶穴当中，这个甘露进来 yaitu 滴灌你的身 dari 体， yang 全身都 bulan 充满。 bulan ini 这 dibagi 是 menjadi 第一 3. 第一个 part。 Kemudian yang Part pertama 2， 第二片 bagian 下降 pertama sisi 进来，第 masuk 3 ke 是 dalam tubuh 下 Anda. 进来，就是这样子而已。然后 Kedua, 进来之 ketiga 后， juga 把你的 demikian. 这个 Ini yang 业障 dimaksud 3 业障 kali. 把它排除掉，然后你自己的 Kemudian 身体变得 visualisasikan 非常的 hawa 干 gelap 净， keluar dari 这 tubuh 个就是 Anda. 清净法。 Anda pun menjadi suci bersih. 谢谢 Ini 上 adalah 师。 metodenya. 接下来，请问上师，四魔、心魔显现时，导致很难专心，甚至修 Kemudian 法。 munculnya 除了念 marah 百字 membuat 明咒， sulit 还 dalam 可以如何 bersadana. 对治 Selain 呢？ membaca mantra 请 sataksara, 上师为 bagaimana 我们解 cara 答。 mengatasinya? 这个问题其实是应该要这样子分析，很难专心甚至修法的原因是有很多种的，并不一定是四魔 Sulit 或者 untuk 是 fokus 心 dalam 魔， sadana 或者是你 itu 任何 banyak 的原因。 banyak 譬如讲， sebabnya, 我 tidak 今 hanya 天 oleh marah. 这个心情不好，我情绪不好， Seperti 本来就很 misalkan 难坐下来。 perasaan saya 一 tidak 坐下 baik, 来就是在想 hati 今 saya 天 lagi 早上发生 galau, 的事情，你不能把这个东 sehingga 西，把你 membuat 情 saya tidak 绪 fokus dalam 全部怪 sadana. 在这些魔障身上，也不对的。 Sehingga belum 你 tentu 今天脚 dikarenakan 痛， oleh 你 akibat 今 dari 天去跑 marah. 马拉松回来，有伤口破了皮，你坐下来盘腿会痛，你不能把这个东西怪罪在这个魔身上，所以我们必须要 Sehingga 有 saya, 很正性的 Anda 去 tidak 思 fokus 考 dalam 这个问 sadana 题。 itu 我现在 pasti banyak 产生的这个 sebabnya. 现象背后的原因可能是什么？你身体的要排除，心理的要排除，各方面要排除。如果 Anda 这些都 harus 不是， bagi, 那 yaitu 我们才 antara 来 mungkin dari 寻求这 fisik 个 ataupun 宗 mental. 教上的协 Anda 助， pun 或 harus 者是说 ketahui 来思 sendiri. 考到是不是有魔障干扰，然后才 Namun 来修法魔 apabila 法对治。 apakah 那 mungkin 么如果 ini 是 gangguan 身体的 marah? 问题，你应该去看医生；心理的问题， Bila 你 ini 应该去 gangguan dari 看这 fisik, 个心理治疗 Anda 师、心理咨商师、心理医 Anda 师， harus pergi ke 甚至有 dokter 时候还 untuk 需要药 mengatasinya. 物的协助。所以，我们不能很浅白的 Sehingga 去说啊， kita 你很 kita 难 pun 专 jangan 心， langsung 甚至不能坐下来修法，就一定是 menyalahkan 魔障， marah. 不能这 Ya 样 bisa 讲。 dibilang. 所以，如果假设真的是有魔障，除了 Namun 念百 bila 字明， memang ada 刚刚 rintangan 这堂 marah, 课全 selain 部 baca 讲的方 mantra 法你都可以 sataksara, 用的。 semua metode yang tadi kita bahas di kelas ini boleh 谢 digunakan 谢上 semuanya. 师。接下来，应英师姐，请问上师，修本尊法就意味着将来行者的回归 Apakah 处 dengan 吗？ menekuni sadhana mula 例如 adinata, 修 apakah 观 kita akan 音本 kembali 尊 ke 法， mula 将来 bumi dari 往 adinata 生就 seperti 是回 contoh 到 kita 观世音菩 mula 萨 adinata 的净 kita 土 adalah 吗？ bodhisattva awal 谢 kita 谢 sura, 上 apakah 师。 kita akan terlahir di alam suci awal 这 kita 个 sura 问题可以 bodhisattva? 这么说， Bisa 可以 dikatakan 这么说。 demikian. 好的，谢谢上师。接下来， Kemudian pertanyaan selanjutnya, 秀儿师姐，请问结盟护法句是什么？
第二个问题是 apakah 化景法有 eh, 贯五色不动明王都包括在里面了，是吗？台湾大义雷藏是首传的时候有说，这个请上师为我们解答。 yaitu 不好意思， apa 你的问题 apa 我觉得不太 gata 清楚。第一个结盟护 makna 法句， dari 我不晓得你是不是指的是我刚刚上课当中的那一篇，因为我 eh, 今天也只有提到 pembuatan 课程当 sumpah 中 dengan 的一 dharma 法， pala 就是 itu yang 师 mana? 尊写 Apakah 在 yang 我们课 dimaksud 程 itu yang 的 tadi saya 那个 saya 结 buat 盟的 tadi 四句，就是说 嗯，你成就我成就，我往东走你往东 yang 走，我往 seperti 西走你 yang 往西走， ditulis dalam artikel 我吃什么你 Mahaguru 吃什么，将来我们共同成就，双双飞升，广度众生。这个就是结盟护法句，我刚刚上课提到的。第二个，我 yang 当初 kedua 跟师尊请法灌五色不动 ketika 明法 saya 的时候写的这个 sarana 有灌顶的内容 sarana 是有 tali 包 mawarna 含九字真言法，它没有包含精进 itu 法。 saya memohon Mahaguru 所以 untuk 这个是要跟各位 memberikan 上师确认的，不 abhiseka 是今天 nawaksara 我 namun 跟你讲 tidak 话有什么有什么就有。你至于你在大业雷 membentuk 上是 sumur 手 emas 传哪一个法，你也没有讲，师尊说了什么你 di 也没 sini 有 saya 讲，所 pertanyaan 以 kurang 我不 jelas 能这样回答你的。pertanyaan di sini 谢 masih 谢 kurang 上 jelas 师。接下来的问题是，师 pertanyaan 尊 selanjutnya 说 adalah 我们可以将怒气 apakah kita 供 boleh 养 dengan 给 amarah 护法， memberikan 转化 pujana 怒气？ kepada 请问上师 Dharma 可以为 Pala 我们解释如何做吗？谢谢上 nah itu 师。 transformasi dari 我没有听 amarah 过师尊有讲过这个做法， saya sendiri tidak tahu 没有 saya 没有 tidak 没有 pernah 这个做 mendengar 法， Mahaguru pernah 应该是请 membahas 三根本加 mengenai 持， ini 我们把这个怒气转化掉，把它转化为清净，而不是把怒气供养给 yang 护 setahu 法， saya 这应 adalah 该是不如法。 kita 这是师尊 mentransformasi 讲的。 amarah menjadi suci 好的，谢谢上师。接下来， dan 请 selanjutnya 问上 adalah 师，一般用金 apakah 刚领处结界，还需要 apakah 四 melakukan 重结 simabadana 界 dengan 吗？ wajraganta 然后 apakah 依 pasti 规 melakukan 里 simabadana 也 4 有披 lapis 甲护身。 dan kemudian di dalam ritual 我直 ada 接 masih 回答你， ada simabadana 什么叫 diri 做豪宅跟贫民窟的差别？贫民窟的房子房门就破破烂烂， seperti saya mau bilang 我 apa 们台语 itu 讲没倒没倒。 rumah mewah dan 好 rumah 一点的房 yang 子，它的门是 biasa 坚固的，有四 rumah 个 yang 院， bagus 有四周的 rumah 房子。什么叫做豪宅？你看现今 gerbangnya 上所 pun 有的豪 bagus 宅，全部叫做什么？门禁森严。它有第一重把关，第二重把关，第三重 yaitu 把 dengan 关，有 gerbang yang 电子 kokoh 门 yang 锁， bagus 有这个人脸辨识的，有指纹锁，还有保安。这个就是修法里面多重结界的作用， segala jenis lapisan 就 perlindungan 是这样 seperti 子。 yang kita lakukan 谢谢 bila 上 Anda 师。 kita melakukan segala jenis 接 metode 下 perlindungan 来， ini sama dengan kita 请 melakukan baik 问上 lapis 师，如果 lapisan 要修 perlindungan 出我们的根本护法，可以用本尊的眷属吗？还是本 kemudian 尊的 pertanyaannya 化 adalah 身？ bila kita 请 ingin 上师 menekuni 解 salah 答。 mula pala apakah boleh kita mencari 不好意思， kerabat 我没 dari 有办法理解你这个。 mula dinata ataupun transformasi ataupun 好的，那我 nirmana 要 kaya 把 dari 好的， dari 那我们 Adinata 今天的释疑解 baik 惑到这 saya 里。 sih tidak 我 mengerti 们非 maksud 常感 pertanyaannya 恩莲英上 baik terima 师 kasih 精彩的授课， semuanya 让我们的见识更广，知识更丰富。那我们也知道，要 terima 得到 kasih 护 kepada 法 Sang 的 Si telah 扶 mengajarkan 持， kelas pada malam 要 hari 全 ini 心全意的做好供养、祈祷、发心，还有 sehingga perlu 行 kita ingat 持，这 pujana 四项全部 kita 都做好 memohon 了，就 berdoa 可以获 niat 得 dan 护 praktik 法的心。 dengan keempat 那 unsur 上师 ini 在 kita 上课 pun 中 dapat 呢，也跟我们讲 mendapatkan 到了 hati 很 dari 多的 Dharma 重 Pala 点，这些重点呢都是师佛书上的，所以呢，请大家，如果您 segala 觉 kiat yang 得 tadi 哪 dijelaskan 一 ini 部分对 banyak 自己是很重要的，请 dijelaskan 记 di 得一定 dari 要再 buku karya 复 tulis 习， Mahaguru 然后把这个重要的，对我们来说是很重要的法，把它记在我们的笔记本上。好的，谢谢。 terima 也谢 kasih 谢今天的英文翻译连安法师，印尼文翻译图正师兄，谢谢幕前幕后的辅导 terima 员， kasih 谢 semuanya 谢一 yang 起 telah 学习的莲花 mengikuti 同 kelas 志 pada 们。 malam hari ini 我们下周10月17日 pada 的 minggu 佛 depan 光大 tanggal 学 17 请 Oktober 课 kita akan 一 libur 次， satu kali 然后 dan 10 kelas akan 月 dilanjutkan pada 24日 24 呢 Oktober 是真佛密法的
最后一堂课，我们依然恭请联英上师 Yaitu pada 24 Oktober juga sekaligus kelas 享受 terakhir 的 dari 是 kelas 第 Sadhana 第 Tantra 三 Chenpo 节 tahap 辨 2 别邪 yang 魔， di mana 请大 Sangsa 家 akan 记 membahas 得 yaitu 准 cara 时 membedakan 上 marah 线。 sesat. 现在大 Mohon 家 mari 可 kita 以开 nantikan 麦， pertemuan 感 selanjutnya. 谢联英上师 Terima 跟 kasih 上 Sangsi 师 yang 说 telah 再见， membawakan 谢谢 kelas 大 pada malam 家， hari ini. Terima kasih semuanya. 谢谢上师。对，好。我们不用合照是吗？有需要合照吗？有这个环节吗？请问后台我们今天要合照吗？可以的，可以的，请合好照。的，好，那请大家准备好你的笑容。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1，谢谢大家。我们今天的课程圆满结束了，谢谢上师。谢谢，谢谢。我们的后台是不是有一点点状况？听不到大家的声音呢？谢谢上师，谢谢上师。